From the conference center in Salt Lake. Nā roto atu i te puaʻamuiraʻa nō Roto Miti i Utah, teie te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea tāpati, nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi, nō ʻAtopa, a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. E te mau taʻata aʻo tei māʻitihia i roto i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. Te hīmene nō te tuhaʻa pureraʻa e haʻapaʻohia mai e te pupu hīmene a te fare menemene nō Temple Square. E faʻaterehia te haʻapurororaʻa e te taiete Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa, mā te parau faʻatiʻa ʻore. Nā te Peretiteni Henry B. Eyring, tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua o te ʻĒtārētia, e arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Brothers and sisters. Te mau taeaʻe, te mau tuahine, maeva ia ʻoutou i te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea tāpati, nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa, a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. Tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha i te mau mero o te ʻĒtārētia, e i te mau hoa nā te mau vāhi atoʻa, ʻo tē ʻāmui mai i roto i te mau faʻanahoraʻa, nā niʻa i te rātio, te ʻāfata teata, te natirara, ʻaore rā te haʻapurororaʻa peʻe ʻutari. Te pehe nō te tuhaʻa pureraʻa e haʻapaʻohia mai e te pupu hīmene a te fare menemene nō Temple Square, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Mark Wilberg, e Ryan Murphy, e ʻo Richard Elliott, e ʻo Brian Mathias i te hāmōnia. E ʻiriti mai te pupu hīmene i teie pureraʻa mā te hīmene, ʻIa fāʻi mai te feiā moʻa. I muri iho, e hōroʻahia mai te pure Elder Michael Dunn nō te 70. Our glorious Father in heaven, Mātou Metua here i te ao ra, ʻua ʻoaʻoa roa mātou i te pārahi i rotopū i teie putuputuraʻa hopeʻa o te ʻāmuiraʻa rahi. Māuruuru mātou nō te mau ʻohipa rahi e te hanahana o tō pātireia. Māuruuru nō te feiā faʻatere o te ʻĒtārētia. Māuruuru atoʻa nō te tīaʻiraʻa ʻia riro ei mau pipi mea maitaʻi aʻe. ʻA faʻaroʻo ai tātou i te ariʻi nō te hau, ʻoia hoʻi, tō te Metia ʻo Ietu Metia. ʻIa tiʻa atoʻa ia mātou ʻia riro mai iāna te huru. Māuruuru nō tō mātou ʻāmuiraʻa i roto i teie ʻohipa rahi roa aʻe, te putuputuraʻa o ʻĪteraʻera. ʻUa ʻite mātou e mea faufaʻa roa teie ʻohipa moʻa. I teie hora, tē pure nei mātou ʻia pārahi mai tō ʻoe Vārua i roto i te putuputuraʻa. Haʻamaitaʻi atoʻa rā te feiā tei roʻohia i te ʻati, tei fifi. Haʻamaitaʻi mātou nā roto i te mau parau, te mau hīmene, ʻia tiʻa mātou ʻia haere i mua i niʻa i te ʻēʻa o te fafauraʻa. ʻUa here roa mātou iā ʻoe, e ʻua ʻoaʻoa roa mātou i te haʻaputuputuraʻa mai i te mahana. Teie tā mātou pure nā roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. We will now be pleased. Teie nei, e ʻoaʻoa tātou i te faʻaroʻo iā Elder Dale G. Renlund, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro. E peʻehia mai ʻoia e Elder John C. Pingree Junior, nō te Hitu ʻAhuru. I muri mai i te aʻoraʻa a Elder Pingree, e hīmene mai te pupu hīmene Raconte-moi les histoires de Jésus. I muri iho, e paraparau mai Elder Valerie V. Cordon e Elder J. Kimo Esplin nō te Hitu ʻAhuru. In 1907, i te matahiti 1907, ʻua haere mai te hōʻē taʻata moni ʻAifiti Peretānia, George Elbert tōna iʻoa, te paeraʻa o te hui ariʻi nō Carnarvon, e ʻua ʻanaʻanatae ʻoia i te ʻohipa ihi papa. ʻUa tāpiri atu ra ʻoia i te taʻata māʻimi nō niʻa i te fenua ʻAifiti tahito, mātau maitaʻihia Howard Carter, e ʻua ani atu ra ʻia haʻapiʻi, ʻia ʻāpiti rāua. Nā Carter e hiʻopoʻa i tā rāua mau māʻimiraʻa, e nā Carnarvon e hōroʻa mai i te faufaʻa moni. ʻUa ʻimi rāua mā te manuia nā te mau vāhi e rave rahi. I muri iho, ʻua fāriʻi rāua i te parau faʻatiʻa ʻia heru i roto i te ʻāfaʻa o te mau ariʻi i pihaʻi iho i te Luxor, i reira hoʻi i te ʻitehia te mau menema o te mau Faraō e rave rahi. ʻUa faʻaoti rāua e ʻimi i te menema o te ariʻi Tutankhamon. ʻUa tiʻa ʻo Tutankhamon i niʻa i te terōno ʻAifiti hau atu i te 3000 matahiti nā mua atu, e ʻua faʻatere ariʻi hoʻi i te 10 matahiti hou tōna poheraʻa manaʻo-ʻore-hia. ʻUa ʻitehia ē, ʻua hunahia ʻoia i roto i te ʻāfaʻa o te mau ariʻi, terā rā, ʻaita i ʻitehia te vāhi i hunahia ai ʻoia. ʻUa pau e 5 matahiti tō Carter e Carnarvon ʻimiraʻa mā te manuia ʻore i te menema o Tutankhamon. I te pae hopeʻa, faʻaara atu ra Carnarvon iā Carter e ʻua hope tāna māʻimiraʻa manuia ʻore. ʻUa tāparu ʻo Carter nō te hōʻē aʻe puʻe tau māʻimiraʻa e ʻua marū ʻo Carnarvon e ʻua fāriʻi ʻia ʻaufau i te moni. ʻUa ʻite aʻera ʻo Carter ē, ʻua paeheru maitaʻihia te fenua o te ʻāfaʻa o te mau ariʻi, e ʻeiaha rā te vāhi i faʻatiʻahia te pūhaparaʻa. Tau mahana i muri aʻe i te heruraʻahia i te reira vāhi, ʻua ʻitehia mai ra ia rāua te mau taʻahiraʻa e haere atu i te menema ra. ʻUa hiʻo aʻera ʻo Carter i roto i te piha tomoraʻa o te menema o Tutankhamon, e ʻite atu ra ʻoia i te ʻauro nā te mau vāhi atoʻa. I muri aʻe fātata e toru ʻāvaʻe i te mātuturaʻa i te mau tauihaʻa i roto i te piha tomoraʻa, ʻua ʻiriti aʻera rāua i te piha hunaraʻa o tei tītirohia i te ʻāvaʻe Fepuare 1923, 100 matahiti i muri aʻe nei. ʻO teie ïa te ʻiteraʻa hipapa tuiroʻo aʻe o te tenetere 20. ʻO Carter e ʻo Carnarvon i te mea i vai i raro aʻe i tā rāua ʻāvaʻe. ʻUa parau te perofeta o te Buka a Moromona iā Iotepa ʻia faʻariro ei ʻohipa fāriʻihia, ʻaore rā ʻia faʻaiti i te faufaʻa o te mau mea fātata mai, ʻa parau ai nō niʻa i te hiʻoraʻa i ʻō atu i te tāpaʻo. I te ārea e pae tenetere hou te fānauraʻa o te Faʻaora, ʻua ʻite ātea Iotepa ē, eʻita te nūnaʻa nō Ierutarema e ʻite i te Mesia fafauhia, ʻia tae mai ʻoia. ʻUa tohu Iatopa e vahavaha rātou i te mau parau pāpū, e tītau hoʻi i te mau mea ʻaore e tiʻa ia rātou ʻia ʻite. Nō reira, nō tō rātou matapō, ʻo tē tae i niʻa ia rātou nō te tītauraʻa i te mau mea ʻaore e tiʻa ia rātou ʻia rave ra, e maʻiri rātou e tiʻa ai, ʻoia hoʻi e hiʻa rātou. ʻUa tiʻa mau te tohuraʻa a Iatopa. ʻA tāvini ai Ietu i te tahuti nei e rave rahi tei hiʻo i ʻō atu i te tāpaʻo, i ʻō atu iāna. ʻUa hiʻo rātou i ʻō atu i te Faʻaora o te ao nei, maoti hoʻi i te fāriʻi i tōna tiʻaraʻa i roto i te faʻatupuraʻa i te faʻanahoraʻa a te Metua i te ao ra, ʻua faʻahapa e ʻua faʻatatauro rātou iāna. ʻUa ʻimi e ʻua tīaʻi rātou ʻia hōpoi mai te tahi atu taʻata i te ora ia rātou. Mai te nūnaʻa nō Ierutarema, mai ia Carter e Carnarvon, e nehenehe atoʻa tātou e hinaʻaro i te hiʻo i ʻō atu i te tāpaʻo. E tiʻa ia tātou ʻia ara i te reira hinaʻaro, ʻa ʻere hoʻi tātou ia Ietu Mesia i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻia ʻore hoʻi e ʻite i te mau haʻamaitaʻiraʻa rau tāna e hōroʻa mai nā tātou. E hinaʻaro tātou iāna. Tē aʻohia nei tātou ʻia turu i niʻa iho iāna i te tiʻaturi maitaʻi i te mau maitaʻi rahi nōna ʻo teie pūai. ʻO ʻoia tō tātou tāpaʻo. Mai te mea e feruri hape tātou ē, e hinaʻarohia te tahi mea i ʻō atu e tāna e hōroʻa mai nei, tē tuna ra, ʻaore rā, tē faʻaiti ra ia tātou i tōna faito. ʻO ʻoia te puna hopeʻa tā tātou e hiʻo atu, nō te haʻamataraʻa i tā tātou ra mau hara. ʻO ʻoia tō tātou pāruru i mua i te Metua, e te pāruru nei i te mea tā te Metua hinaʻaro ra tāmau noa, ʻia hoʻi faʻahou tātou iāna ra, ei fatu ʻāiʻa i roto i tōna pātireia. Tītauhia e tātou ʻia au i te mau parau a te perofeta Alama, ʻia nānā atu i tō tātou mata, e ʻia haʻamata i te tiʻaturi i te Tamaiti a te Atua, e haere mai ʻoia nō te faʻaora i tōna ra mau taʻata, e haʻamauihia nō ʻoia, e pohe hoʻi nō te mau haʻamataraʻa i tā tātou mau hara. ʻO Ietu Mesia tā tātou taoʻa. ʻUa hōroʻa mai te Faʻaora ia tātou e rave rahi huru nō te faʻatumu i niʻa iāna mā tō tātou iho hinaʻaro, tae noa atu i te tiʻaraʻa ʻia tātarahapa i te mau mahana atoʻa. I te tahi taime, tē haʻafaufaʻa ʻore nei tātou i te faufaʻa rahi o te haʻamaitaʻiraʻa i pūpūhia mai. I te vaʻuraʻa o tōʻu matahiti, nā tōʻu metua tāne i pāpetito iāʻu. I muri iho, ʻua tāpeʻa vau i tōna rima, e haere ai māua nā niʻa i te purūmu taʻata roa. ʻAita vau i haʻapaʻo maitaʻi, e ʻua haere au nā rāpae i te hiti purūmu i te taime mau ʻa tere mai ai te hōʻē pereʻoʻo pāni rahi. ʻUa huti mai tōʻu metua tāne iāʻu i muri i niʻa i te hiti purūmu. ʻAhiri ʻaita ʻoia i nā reira, ʻua ūhia ia vau i taua pereʻoʻo pāni ra. Mā te ʻite i tōʻu huru tamariʻi haʻuti, ʻua feruri au, e mea maitaʻi aʻe paha nōʻu ʻia pohe au mā te ūhia i te pereʻoʻo pāni, nō te mea eʻita roa vau e vai mā noa i teie mahana, i muri aʻe i tōʻu pāpetitoraʻa. I te vaʻu o tōʻu matahiti, ʻua manaʻo vau ē, e tāmā te pape pāpetitoraʻa i te mau hara. E ʻere mai te reira. I roto i te mau matahiti i muri mai i tōʻu pāpetitoraʻa, ʻua haʻapiʻi mai au ē, nā te mana o Ietu Mesia e tāmā i te mau hara nā roto i tāna tūtia tāraʻehara, ʻa rave ai e haʻapaʻo ai tātou i te fafauraʻa o te pāpetitoraʻa. Nō reira, nā roto i te hōroʻa a te tātarahapa, e nehenehe tātou e vai mā noa. ʻUa haʻapiʻi atoʻa mai au, e hōroʻa mai te ʻōroʻa moʻa i te hōʻē huru viʻiviʻi ʻore i roto i tō tātou oraraʻa, i reira hoʻi e tiʻa ai ia tātou ʻia tāpeʻa noa i te matararaʻa o tā tātou mau hara. Mai te taoʻa i vai i raro aʻe i te ʻāvae o Carter e Carnarvon, e roaʻa ia tātou te mau haʻamaitaʻiraʻa faufaʻa o te ʻōroʻa moʻa i te mau taime atoʻa e haere ai tātou i te pureraʻa ʻōroʻa. ʻUa fafauhia mai ia tātou ē, e riro te Vārua Maitaʻi ei hoa tāmau nō tātou, mai te mea e hiʻo tātou i te ʻōroʻa moʻa mai te au i tā te taʻata faʻafāriu ʻāpī hiʻoraʻa i te pāpetitoraʻa e te haʻamauraʻa, mā te ʻāʻau tātarahapa, e te vārua marū, e mā te hinaʻaro mau ʻia haʻapaʻo i te fafauraʻa o te pāpetitoraʻa. E haʻamaitaʻi te Vārua Maitaʻi ia tātou i tōna mana haʻamoʻa ʻia tiʻa ia tātou ʻia tāpeʻa noa i te matararaʻa o tā tātou mau hara i terā hepetoma, i terā hepetoma. E haʻapūaihia tō tātou niu pae vārua nā roto i te tātarahapa e nā roto i te hōʻē faʻaineineraʻa pāpū, e te raveraʻa mā te tiʻamā i te ʻōroʻa moʻa. Nā roto anaʻe i te hōʻē niu pae vārua paʻari, e tiʻa ai ia tātou ei faʻaauraʻa parau, ʻia ārai i te ua, te mataʻi, e te mau vaipuʻe tā tātou e faʻaruru nei i roto i te oraraʻa. ʻĀreʻa te tahi aʻe pae, e paruparu tō tātou niu pae vārua ʻia ʻore anaʻe tātou e haere i te pureraʻa ʻōroʻa mā te faʻahepo-ʻore-hia. ʻAore rā, ʻia ʻore anaʻe tātou e faʻatumu i niʻa i te Faʻaora i te taime nō te ʻōroʻa moʻa. Guide us in wisdom's path that we may be blessed, prospered, and preserved. ʻIa vai anaʻe te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou e faʻaūruhia, e arataʻihia tātou nō te rave e nō te faʻatura i te tahi atu mau fafauraʻa mai terā tā tātou i rave i roto i te hiero. Nā te reira e faʻahohonu i tō tātou taʻamuraʻa e te Atua. Tē ʻite ra paha ʻoutou ē, e rave rahi hiero tei faʻaarahia i te mau matahiti i maʻiri aʻenei, nā te reira e haʻafātata i te hiero i te mau mero. Te vāhi huru ʻē rā, ʻōhie noa atu te haereraʻa i te hiero. E nehenehe e ʻōhie atoʻa nō tātou ʻia taʻua ʻore i te haereraʻa i te hiero. Mai te mea e mea ātea te hiero, e faʻanaho tātou i tō tātou taime, e tā tātou mau rāveʻa tauturu nō te haere e haʻamori i te hiero. E faʻataʻa tātou nā mua roa i taua mau tere ra. Mai te mea fātata te hiero, e mea ʻōhie roa ʻia vaiiho i te mau mea riʻiriʻi ʻia tāpeʻa ia tātou ʻia haere i reira, mā te parau ia tātou ē, ā, e haere au i te tahi atu taime. Te oraraʻa mā te fātata i te hōʻē hiero e hōroʻa mai te reira i te rāveʻa faʻatanotano rahi aʻe nō te faʻanaho i te taime nō te haere i te hiero, terā rā, e nehenehe te reira e faʻatanotanora rahi e faʻaʻōhie i te faʻariro i te hiero ei mea faufaʻa ʻore. ʻIa nā reira anaʻe tātou, tē ʻere ra ia tātou i te tāpaʻo, mā te haʻafaufaʻa ʻore i te rāveʻa ʻia haʻafātata ia tātou i te Faʻaora i roto i tōna fare moʻa. E mea tiʻa i te pūai o tō tātou fafauraʻa ʻia haere i te hiero fātata, ʻia ʻāfaʻi atu i te pūai ʻia haere i te hiero ātea. ʻIa hope aʻera te heruraʻa a Carter Canavan i te tahi atu mau vāhi i roto i te ʻāfaʻa o te mau ariʻi nō te ʻimi i te menema o Tutankhamon, ʻua ʻite aʻera rāua i te mea i moʻehia ia rāua. ʻAita i tītauhia ia tātou ʻia haʻa te manuia ʻore, mai tā rāua i rave nō te hōʻē roaraʻa taime, nō te ʻite mai i tā tātou taoʻa faufaʻa. ʻAita atoʻa i tītauhia ia tātou ʻia ʻimi i te mau parau aʻo i te mau vāhi ʻē mā te haʻafaufaʻa i te reira vāhi ʻāpī, mā te feruri ē, mea māramarama aʻe te reira mau parau aʻo i te mau parau aʻo a tō tātou e nehenehe e fāriʻi mai nā roto i te hōʻē perofeta haʻehaʻa a te Atua. Mai te pāpaʻihia i te Faufaʻa Tahito, ʻa ʻimi ai ʻo Naama i te rāʻau nō tōna rēpera, ʻua riri ʻoia i te aniraʻahia iāna ʻia haere e hopu e hitu taime i roto i te hōʻē ʻānāvai. Terā rā, ʻua fāriʻi ʻoia i te tāparuraʻa ʻia peʻe i te mau parau aʻo a Eriaha, ʻeiaha rā i te tiʻaturiraʻa i tōna iho mau manaʻo e faʻaoti-ana-hia. I te hopeʻaraʻa, ʻua ora tōna maʻi. Mai te mea e tiʻaturi tātou i te perofeta a te Atua i niʻa i te fenua nei i teie mahana, e mai te mea e haʻapaʻo tātou i tāna mau parau aʻo, e ʻitehia ia tātou te ʻoaʻoa, ʻaita e tītauhia ia tātou ʻia ʻimi ātea atu ā. ʻA faʻaoti ai te ʻāmuiraʻa. Tē faʻaitoito nei au ia ʻoutou ʻia haʻamanaʻo, e ʻia tāmau noa i niʻa iho ia Ietu Metia. ʻO ʻoia tō tātou Faʻaora e te Ārai, te tāpaʻo tā tātou e hiʻo, e tā tātou taoʻa rahi aʻe. Mai te mea e haere ʻoutou iāna ra, e fāriʻi ʻoutou i te pūai nō te faʻaruru i te mau tāmataraʻa o te oraraʻa nei, te itoito nō te rave mea maitaʻi, i te mea maitaʻi, e te ʻaravihi nō te rave faʻaoti i tā ʻoutou misiōni i te tāhuti nei. E haʻamaitaʻiraʻa o te raveraʻa i te tāpeʻaraʻa i te mau fafauraʻa, i te haʻamoriraʻa i roto i te hiero, e te haʻapaʻoraʻa i te perofeta ora. Tē faʻaʻite atu nei au ia ʻoutou i tōʻu ʻiteraʻa pāpū hōhonu e te ʻāueue ʻore, e te Atua te Metua ʻore, tō tātou Metua i te ao ra, e tē ora nei ʻoia, nāna teie ʻĒtārētia i faʻahoʻi faʻahouhia mai. E teie, māuruuru nō tō ʻoutou faʻaroʻo, e te haʻapaʻo maitaʻi. Tē pure nei au, ʻia haʻamaitaʻihia ʻoutou, ʻia ruperupe, e ʻia faʻahereherehia, nā roto i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. Thank you, Elder Renlund, for your beautiful message. Māuruuru nō teie mea. Te mau taeaʻe, mau tuahine, māuruuru nō tō ʻoutou paieti i te Atua te Metua, e tāna Tamaiti Ietu Metia, māuruuru nō tō ʻoutou here, te aupururaʻa i te tahi i te tahi. I muri mai i te fāriʻiraʻa i te piʻiraʻa e tāvini mitionare tāmau i te ʻāfaʻa tere, ʻua faʻanaho tō mātou ʻutuāfare tāmau i te mau iʻoa o te mau mitionare, ʻUa rave mātou i te mau hōhoʻa, hāmani tāreta, haʻamata i te tāmau ʻāʻau i tō rātou hōhoʻa, tae noa tō rātou iʻoa. Tō mātou taeraʻa atu i reira, faʻatupu mātou i te ʻāmuiraʻa iā rātou. E i te ʻāmuiraʻa mātou, ʻua faʻaroʻo atu vau i tā ʻoutou maitaʻi 9 matahiti i tōna. Māuruuru i te fārereiraʻa iā ʻoe, Rachel, nō hea mai ʻoe, auē hoʻi. E David, e mea teitei roa ʻoe, tōʻu hiʻoraʻa haere atu ra vau iāna ra, mā te reira ʻoia i haʻamanaʻo i te piʻi atu rātou, Elder, ʻaore rā Sister. E ʻua hiʻo, uiui mai ʻoia mā te parau ē, Pāpā, manaʻo nei au e tāmau ʻāʻau i tō rātou mau iʻoa. ʻUa faʻaʻohipa tā māua tamaiti i te au i tāna i māramarama. Nō reira, e aha tō tātou ʻite i niʻa i te parau mau i teie mahana e ʻati aʻe teie nei ao? ʻUa pūpū noa mai tātou i te tahi mau manaʻo paʻari mau, te faʻaʻiteraʻa haʻavare, te mau faʻanahoraʻa tei ʻore i oti i taua taime mā ra, e te ʻaʻano e te mau tumu nō teie parau parare ʻino roa, tō tātou hinaʻaro nō te ʻite i te parau mau ʻua riro ia e taʻo faufaʻa roa. E mea faufaʻa rahi te parau nō tātou, nō te haʻamau, e nō te haʻapaʻari i tō tātou auraʻa i te Atua. E noaʻa mai te hau, te ʻoaʻoa, e tāpeʻa, e te mau faito pūai atu ra, nō reira i teie mahana ʻia paraparau atu tātou i te mau uiraʻa. E aha te parau mau, nō te aha e mea faufaʻa te reira? Nā hea tātou e ʻite i te parau mau? ʻIa ʻite ānei tātou i te parau mau, nā hea tātou e ʻite faʻaʻite atu i te reira? Te parau mau, mea mure ʻore te reira. ʻUa haʻapiʻi mai te Fatu ia tātou i roto i te pāpaʻiraʻa mau, te parau mau rā ʻo te ʻite ia i te mau mea i roto i tō rātou huru mau i teie nei. E ʻere ia i te mea hāmanihia, e ʻore roa atoʻa i te hāmanihia. E ʻotiʻa ʻore te parau mau, e mea pāpū, taui ʻore, ʻoia hoʻi, e mea mure ʻore te parau mau. E tauturu te parau mau ia tātou ʻia ʻape i te haʻavare, ʻia ʻite i te maitaʻi i te ʻino, ʻia fāriʻi i te pāraruraʻa e te faʻaroʻoraʻa. E heheu mai te Atua i te parau mau mure ʻore ia tātou, nā roto i te hōʻē rāveʻa heheu parau nā niʻa iā Ietu Metia, te Vārua Maitaʻi, te mau perofeta e tātou nei. E rahi atu tō tātou ʻaravihi i te hāroʻaroʻa e te faʻaʻohipa i te parau mau nā roto i te haʻapaʻoraʻa maitaʻi. ʻA tahi, ʻo te Atua te puna o te parau mau. ʻOia te Tamaiti, ʻo Ietu Metia, e māramarama hope tō rāua nō niʻa i te parau mau e ʻohipa noa ʻia au i te mau parau tumu. E hōroʻa i teie nei mana nō te faʻatupu i te faʻatereraʻa i teie nei ao. Mai te aroha, te arataʻi, faʻaʻamu ia tātou tātaʻitahi mā te pāpū, tē hinaʻaro nei rātou ia tātou e mārama e faʻaʻohipa i te parau mau, i reira tātou e fānaʻo ai i te mau haʻamaitaʻiraʻa. ʻUa nā reira rātou e riro atoʻa i te hōroʻa mai i te mau parau mau, e ʻaore rā, e nā roto i te mau veʻa, mai te mau vārua e te mau merahi, e ʻaore rā te mau perofeta ora. ʻA piti, e faʻaʻite pāpū te Vārua Maitaʻi i te parau mau atoʻa, e faʻaʻite atoʻa mai nei i te mau parau mau i vāvauhia e te tahi mau pū i te rahiraʻa o te taime e tae mai te mau faʻaururaʻa, ʻaore rā e manaʻo i roto i tō rātou feruriraʻa, i roto i tō rātou ʻāʻau. ʻA toru, e fāriʻi te mau perofeta i te mau parau mau a te Atua, e faʻaʻite mai rātou i te reira ia tātou, haʻapiʻi tātou i te parau mau, mai roto mai te mau perofeta tahito i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, mai roto i te mau perofeta i roto i te ʻāmuiraʻa rahi, e nā roto i te tahi mau rāveʻa ʻāpuroroʻa. I te hopeʻa, e tuhaʻa faufaʻa roa tā ʻoutou e tāʻu iho i roto i te faʻanahoraʻa, tē hinaʻaro nei te Atua ʻia ʻimi tātou ʻia ʻite, e i muri iho ʻia faʻaʻohipa i te parau mau. E riro ia tātou i te haʻamana i te ʻohipa o Tātane, ʻia tāpeʻa ia tātou i te parau mau, ʻua ʻite ʻōna, e te haʻamaitaʻiraʻa, e ʻaita e parau mau, e ʻita ia tātou e fānaʻo i te ora mure ʻore. E tīfai ʻōna i te mau ʻāveʻave parau mau, nā roto i te mau taʻo filosofia nō te faʻatupu i te feʻaʻaraʻa i roto ia tātou, e te faʻanevanevaraʻa ia tātou i te mau mea e parauhia e te Atua. Te ʻimiraʻa, te ʻiteraʻa, e te faʻaʻohiparaʻa i te parau mau mure ʻore. ʻA ʻimi e tātou i te parau mau, e nehenehe i teie nei uiraʻa e piti e tauturu ia tātou. Nō ʻō mai e te ani, te haʻapiʻiraʻa, e ʻaore rā i te tahi atu rāveʻa. Tē haʻapiʻi tāmauhia ānei te reira i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, e ʻaore rā te mau perofeta? ʻUa haʻapāpūhia ānei te manaʻo e ʻiteraʻa pāpū o te Vārua Maitaʻi? E faʻaʻite te Atua i tāna parau tumu, te parau mau, nā roto i te perofeta e te Vārua Maitaʻi haʻapāpū i te parau mau. Tātou e tauturu ʻoia ia tātou e faʻaʻohipa ra, e ʻimi tātou e faʻaʻinoʻino te fāriʻi i te mau faʻaururaʻa, e haere i niʻa, e mai te reira, e fāriʻi ʻōhie tātou faʻaururaʻa i te Vārua Maitaʻi, faʻahaʻehaʻa tātou ia tātou, ʻa pure mā te pāpū e haʻapiʻi, e haʻapaʻo i tāna mau faʻaueraʻa. ʻIa faʻaʻite pāpū anaʻe te Vārua Maitaʻi i te hōʻē parau mau ia tātou, e hōhonu roa atu ā tō tātou mārama ʻia faʻaʻohipa tātou i roto i te hororaʻa o te tau mā te ora, te mau parau tumu e fāriʻi tātou mā te pāpū i taua parau ra. I hiʻo ra, I rave au i te mea, i te hape ʻEva, i te au, i te manaʻo paruparu, e tō roto mai i te hara. Nā roto i te pure tuatāpapa faʻaroʻo ia Iesu Mesia, ʻua fāriʻi au i te ʻiteraʻa pāpū, e te parau tumu nō te reira, ʻa tāmau noa ai i te tātarahapa, ʻua tupu tō faʻaroʻo rahi. ʻUa fātata roa vau i te Atua e tāna Tamaiti i teie nei, ʻua ʻite e nehenehe te hara e faʻaorahia nā roto ia Iesu Mesia, nō te mea tē ʻite nei au i te mau haʻamaitaʻi, te tātarahapa i te mau mahana. Nō reira, e aha te tiʻa ia tātou ʻia rave, ʻia ʻimi pāpū ia tātou i te parau mau, ʻaita e heheu mai, e aroha rahi tō, nō tātou, ʻo tei haʻa nei i te pāhonoraʻa. ʻUa aʻo te Fatu ia Iotefa, ʻa tīaʻi noa e tae noa atu ki te taime e ʻite au ē, ʻua tano e faʻaʻite i te mau mea atoʻa i teie nei ao nō niʻa i taua ʻohipa ra. Ia ʻEma Semita, haʻamārama ʻoia, ʻeiaha e amuamu nō te mea tē ʻore i te mate, e te tāpeʻaraʻa i te mau mea i te ao nei, nō te paʻari e vai nei roto i au i te reira. ʻUa ʻimi atoʻa tātou i te pāhonoraʻa i te mau uiraʻa. ʻĀreʻa rā, tē ʻite nei au e te pūai i roto i te aʻo a te Fatu, ʻia vai hau noa e tiʻaturi i tōna paʻari i te taime. E ʻimi tātou i te parau mau, e mea maitaʻi e māramarama i te taʻaʻēraʻa i rotopū i te haʻapiʻiraʻa tumu e te faʻatureraʻa. Tē faʻaʻite nei te haʻapiʻiraʻa tumu i te mau parau tumu mure ʻore mai te nātura atua ra, faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa, te tūtia tāraʻehara ia Iesu Mesia. E te mau fafauraʻa faufaʻa, e te faʻateiteiraʻa, e te faʻatureraʻa, e te faʻaʻohiparaʻa, e te haʻapiʻiraʻa, e te tau, e tauturu te mau ture i te feiā faʻatere, ʻia faʻatere i te mau reira. Noa atu te reira, e ʻite te reira, e haʻapiʻi tumu, e taui, e teie mau mea, e ʻohipa te Fatu nā roto i tāna mau perofeta, nō te pāturu tāna haʻapiʻiraʻa tumu, i te taui te mau ture i tārete i au, mau hinaʻaro tāna mau tamariʻi. ʻIa rave e ʻite e mau taime, e te ano e te mau faʻatureraʻa, e te haʻapiʻiraʻa tumu. Mai te mea, ʻaita tātou e mārama, e taʻaʻēraʻa, e riro tātou i te hepohepo ʻia taui ana e te mau faʻatureraʻa, mā te arataʻiraʻa a te mau perofeta. ʻIa roaʻa ānei ia tātou i te parau mau a te Atua, e faʻaitoito ʻoia ia tātou i te faʻaʻite i te reira ʻia vetahi ʻē. E rave tātou i te reira, ʻia haʻapiʻi ānei tātou e hōʻē piha haʻapiʻiraʻa, ʻia hōroʻa, e tae noa atu i te mau hoa. Tā tātou faufaʻa o te haʻapiʻiraʻa ia i te mau parau mau nā roto i te hōʻē rāveʻa o te tītau, mana fāriu i te Vārua Maitaʻi ia. E noʻo mai ia te Fatu i tāna mau perofeta o tē nehenehe e tauturu. Faʻatumu i niʻa i te Metua ia Iesu Mesia, e i niʻa i te rāveʻa. Faʻaea noa i niʻa i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, i te mau haʻapiʻiraʻa a te mau perofeta. Tūruʻi i niʻa i te haʻapiʻiraʻa tumu haʻamauhia, te mau haʻamanahia e rave rahi. Haʻapae i te mau manaʻo feruriraʻa, te mau manaʻo i te taʻata iho. Haʻapiʻi i raro aʻe i te faʻarururaʻa a te Vārua Maitaʻi, ʻia tiʻa ia vetahi ʻia fāriʻi i te Vārua. Haʻapiʻi i te hōʻē tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tumu i roto i te tāʻatoʻaraʻa o te mau vārua. Faʻaʻohipa noa i te haʻamāramarama o te pāpū. Mea faufaʻa mau tā tātou huru haʻapiʻiraʻa i te parau mau, ʻua faʻaʻite Pauro i te parau, te parau mau nā te mā te aroha. Te auraʻa o te parau mau, te rāveʻa maitaʻi aʻe nō te haʻamaitaʻi i te tahi atu i te pātara e i te here o te Teretitiano. E nehenehe te parau mau e haʻapiʻi mā te here ʻore, e faʻatupu i te manaʻo haoa i te tōaroaroraʻa i te moemoe. E pinepine te reira. I te pae, e mea faufaʻa ʻore te here ʻaita e parau mau, e ʻaita e parau fafau, nō te tupuraʻa i te rahi. Mea faufaʻa roa te parau mau i te here, nō roto. Nā te parau mau e hōroʻa mai te haʻapiʻiraʻa tumu, te parau tumu, e te mau ture i tītauhia nō te fāriʻi i te ora mure ʻore. ʻIa parau ānei tātou i te parau mau mā te here, e faʻatupu te reira, e hinaʻaro i te auahi ia au i te reira. Tē māuruuru nei au, a muri noa atu te tahi, e te faʻaora mai te tahi. E pūʻohuraʻa tē hinaʻaro nei au e faʻaʻite tāʻu parau mure ʻore, te parau i roto i tō tau. ʻUa roaʻa iāʻu te ʻite i te mau parau mau, nā roto i te peʻeraʻa i te mau parau tumu, tuatāpapa i teie mahana. ʻUa ʻite au ē ʻo te Atua tō tātou Metua here. ʻOia te mau i te ʻite atoʻa, e taʻatoʻaraʻa. ʻUa hāmani ʻoia te tahi fānau nō tātou, ʻia noaʻa te ora mure ʻore, e ʻia riro iāna i te ora. E tuhaʻa nō te faʻanahoraʻa tāna Tamaiti ʻo Iesu Mesia te Faʻaora ia tātou. ʻUa ora mai hōroʻa i te hōʻē, ʻua haʻapiʻi mai tātou, e hinaʻaro te Metua ʻia here ia vetahi. ʻUa tāraʻehara ʻoia tā tātou mau hara. Hōroʻa tōna ora i niʻa i te tātauro. Nā roto i te Mesia e tōna aroha ʻua faʻatiʻa faʻahou, e faʻaorahia i tō tātou mau hara i te hepohepo. I roaʻa i tōna tāvini i niʻa i te fenua, faʻatiʻa i tāna ʻĒtārētia, roto i te roaraʻa e tō, ʻua taui te ʻĒtārētia, ʻua moʻe i te mau parau, faʻahoʻi faʻahou mai te Iesu Mesia i tāna ʻĒtārētia, māramarama, nā roto i te perofeta Iotu Temita. E teie mahana tē tāmau nei te Mesia e te faʻatere ia tātou, e i te mau parau e te mau ʻāpōsetolo ora. ʻUa ʻite au e haere mai tātou i te Mesia, e nehenehe tātou. To these eternal truths I bear witness. In the holy name of Jesus Christ, amen. Have you ever held a newborn in your arms? ʻUa hiʻi aʻera ānei ʻoutou i te hōʻē ʻaiū i roto i tō ʻoutou nā rima? E māramarama te piaha mai nā roto mai i te mau ʻaiū atoʻa, mai te ʻāfaʻi mai i te hōʻē tāʻamuraʻa taʻa ʻē, e te nehenehe e faʻaʻī i te mau fatu o tō rātou nā metua i te ʻoaʻoa. ʻUa pāpaʻi te hōʻē taʻata papaʻi, ʻua haʻapiʻi au i te ʻumiʻumi ʻana i te hōʻē ʻaiū i te rimarima o tōna metua tāne, ʻua haru ia i te reira nō a muri noa atu. ʻUa riro te tiaraʻa metua mai te hōʻē o te mau ʻohipa faʻaʻitehia roa ai i te oraraʻa nei. I teie mahana, tē hinaʻaro nei ʻia faʻaʻite atu i te tahi mau haʻapiʻiraʻa nō te tiʻaraʻa metua ʻia vai nei i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa ʻo tei haʻapiʻihia e te mau perofeta ora, e te tauturu i te vaiihoraʻa mai i te faufaʻa ʻāiʻa metua. Mea tiʻa ia tātou ʻia paʻuma i niʻa i te tahua teitei aʻe i te pou tumu o te ʻevanelia, tō tātou mau ʻutuāfare. ʻUa parau te Peretiteni Russell M. Nelson, mea tiʻa i te mau ʻutuāfare ʻia arataʻihia mai te raʻi. ʻAita te mau metua e nehenehe e haʻapiʻi tano i te mau tamariʻi nā roto noa i te paʻari tātaʻitahi, te riʻariʻa, ʻaore rā te auhoaraʻa. ʻA taʻa noa atu e nehenehe tō tātou mau taʻaʻēraʻa i te pae nō te hiroʻa tumu, e mau faʻanahoraʻa metua, e mau paʻari tātaʻitahi e riro ei mea faufaʻa nō te tiʻaraʻa metua, e mea navaʻi ʻore te mau ʻaravihi nō te tauturu i tō tātou mau tamariʻi ʻia hoʻi i te raʻi. ʻUa faʻaʻau te Peretiteni Dallin H. Oaks i te pou tumu o te ʻevanelia i te hōʻē ʻāmuiraʻa o te mau faufaʻa tīaʻiraʻa i te mau pou. Nā roto te pou tumu nō te ʻevanelia i te faʻanahoraʻa o te faʻaoraraʻa, e te mau faʻaueraʻa a te Atua, e te mau haʻapiʻiraʻa a te mau perofeta, e arataʻi i te reira ia tātou i roto i te tiʻaʻauraʻa i tō tātou mau ʻutuāfare, i te oraraʻa, i tō tātou oraraʻa tātaʻitahi. ʻO Iesu Mesia te pū e te pou tumu nō te ʻevanelia. E mea faufaʻa roa te oraraʻa i te pou tumu nō te ʻevanelia i roto tō tātou mau ʻutuāfare, ʻia haʻamau i te hōʻē vāhi i reira te huero i te faʻaroʻo e ui ai. Nō te paʻuma i te vāhi teitei aʻe, tē ani nei te Peretiteni Oaks ia tātou ʻia faʻaruʻe atu i te mau pou tahito, ʻaita e tuea ra i te mau haʻapiʻiraʻa a te ʻĒkālesia a Iesu Mesia. E te mau metua, e nehenehe tō tātou paruparu ʻia haʻamau i te pou tumu nō te ʻevanelia e fāriʻi ʻia tūtau mai te tiaporo i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, e hau atu ā i roto i te vārua o tō tātou mau tamariʻi. E māʻiti ānei tātou ʻia faʻariro e pou tumu nō te ʻevanelia ei pou tumu mātāmua roa i roto tō tātou mau ʻutuāfare, i reira tā tātou mau faʻanahoraʻa e mau pou tumu e tāmarū, e faʻaʻāfaro, e faʻahanahana, e faʻarahihia ai nā roto i te mau pūai o te Vārua Maitaʻi. ʻUa haʻapiʻi te Peretiteni Nelson ē, ʻia riro tō ʻutuāfare ei pū nō te haʻapiʻiraʻa o te ʻevanelia, te fā nō te haʻapiʻiraʻa o te ʻevanelia, te faʻanahoraʻa ïa tō tātou faʻafāriu i te Mesia i te auraʻa ia Iesu Mesia, ʻia tauturu ia tātou ʻia riro rahi atu mai ia rāua te huru. ʻA hiʻo na tātou e toru mau hopoiʻa faufaʻa nā te Metua e faʻaʻite mai i te mau perofeta ʻia tauturu ia tātou. ʻA tahi, haʻapiʻi mā te tāpeʻa ʻore. ʻUa haʻapiʻi mai te Metua i te ao ra ia Atama nō niʻa ia Iesu Mesia i tāna parau haʻapiʻiraʻa tumu, e ʻua faʻaue iāna ʻia haʻapiʻi atu i te mau mea i tāna mau tamariʻi mā te tāpeʻapeʻa ʻore. ʻOia hoʻi, tē faʻaue te Metua i te ao ra ia Atama ʻia haʻatupu hua i te mau mea mā te hōroʻa e te tāpeʻa ʻore, tē faʻaʻite nei te mau pāpaʻiraʻa moʻa ē, ʻua haʻamaitaʻi Atamu e Eva i te iʻoa o Iesu Mesia, e faʻaʻite rāua i te mau mea atoʻa i tā rāua mau tamariʻi tamaroa, i tā rāua mau tamariʻi tamahine. ʻA haʻapiʻi hua tātou i tā tātou mau tamariʻi, ʻia faʻaea ana ē ʻo rātou. E haʻapiʻi tātou mā te tāpeʻa ʻore, ʻia paraparau ana i te mau tumu parau faufaʻa, mā te faʻaʻohipa i te mau materia a te ʻĒkālesia faʻahou mai. ʻA piti, ʻa faʻaʻite te hōhoʻa tiʻaraʻa pipi. Tē haʻapiʻi nei tātou nā roto i te puta a Ioane, ʻua uiui mai te ʻĀti Iuta i te Faʻaora nō niʻa i tōna huru, ʻua arataʻi Iesu i tō rātou manaʻo i niʻa i tōna hōhoʻa, ʻoia hoʻi tōna metua tāne. ʻUa haʻapiʻi ʻoia, ʻaita e tiʻa tā te Tamaiti e rave ʻo ia anaʻe iho ra. Maori rā tāna i ʻite i te Metua i te raveraʻa. Te mau mea atoʻa tāna i rave ra, ʻoia atoʻa tā te Tamaiti e rave. E te mau metua, e aha te tītauhia ia tātou e rave nō riro ei hōhoʻa nō tā tātou mau tamariʻi? Tiʻaraʻa pipi. E metua, e nehenehe tātou e haʻapiʻi i te faufaʻa nō te tuʻuraʻa i te Metua i mua i te paraparau ānei nō te faʻaueraʻa mātāmua, tē faʻahōhoʻa nei rā tātou i reira ʻia tuʻu ana i te faʻatūroriraʻa i te ao nei o te hiti, e te haʻamoʻa ana i te mahana tāpati nō te hepetoma atoʻa. Te toru, ani ʻia faʻaʻohipa. ʻIa riro te Faʻaora ia Iesu Mesia e haʻapūraʻa o te ʻiteraʻa pāpū o tā tātou mau tamariʻi. E mea tiʻa te reira, ʻia tae mai te tamariʻi tātaʻitahi i roto i te hehuraʻa. Nō te tauturu ia tātou, ia tā tātou mau tamariʻi ʻia pātoʻi i tō rātou mau ʻiteraʻa pāpū, tē faʻaitoito tātou ia rātou ʻia faʻaʻohipa tō rātou tiʻamāraʻa, nō te māʻiti i te maitaʻi, ʻia faʻaineine ia rātou nō te oraraʻa roa i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa a te Atua. E mea maitaʻi faʻaitoito ia tātou, te tamariʻi tātaʻitahi, ʻia fāriʻi i te aniraʻa a Peresideni Nelson, ʻia ʻimi i tō rātou iho ʻiteraʻa pāpū nō Iesu Mesia e tāna ʻevanelia, ʻia haʻa nō te reira, ʻia atuatu, ʻia tupu i te reira, ʻia faʻaʻamu i te parau mau, e ʻeiaha ʻia haʻavī ivi i te reira i te mau filotofo haʻavare, i te mau tāne, i te mau vahine tiʻature ʻore. ʻUa faʻaʻitehia mai te mau hinaʻaro hanahana o te mātou Metua i te ao ra i roto i te hōʻē hehuraʻa ia Mōte: Inaha hoʻi, ʻo teie hoʻi tōʻu ʻohipa, e tōʻu hanahana, ʻia faʻatupu i te tāhute ʻore, i te ora mure ʻore i te taʻata nei. ʻUa ʻāmui mai te Peresideni Nelson ē, e ʻimi te Atua i te mau rāveʻa atoʻa mā te tāpeʻa ʻore i tō ʻoutou tiʻamāraʻa ʻia māʻiti, nō te tauturu ia ʻoutou ʻia fāriʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa rahi roa aʻe i roto i te oraraʻa mure ʻore. ʻAita roa aʻe nei tō tātou Metua i te ao ra i hinaʻaro ʻia tiʻa noa tātou i te mau metua i te hiti i te feiā mātaʻitaʻi, nō te hiʻo noa i te oraraʻa i tō tātou mau tamariʻi. E faʻahōhoʻa atu vau i te manaʻo nō te metuaraʻa, tae i te hōʻē ʻohipa i tupu i tōʻu iho nei. ʻA haere ai au i te Paraimari i roto i hōʻē ʻāmaʻa i Guatemala, ʻua haʻamata tōʻu nā metua te haʻapiʻi iāʻu te faufaʻa nō te haʻamaitaʻiraʻa pātereareha. ʻUa faʻaʻite mai tōʻu metua vahine i tōna fāriʻiraʻa i tōna haʻamaitaʻiraʻa pātereareha faʻahiahia mau. E ʻua haʻapiʻi mai ʻoia iāʻu i te haʻapiʻiraʻa tumu tei tāʻatihia i te mau haʻamaitaʻiraʻa pātereareha. E ʻua faʻaʻite pāpū mai nō niʻa i te mau haʻamaitaʻiraʻa i fafauhia. Nā tāna atuaturaʻa manaʻo tae te faʻaūru iāʻu i te hiaʻai e fāriʻi i tōʻu haʻamaitaʻiraʻa pātereareha. I te 12 raʻa o tōʻu matahiti, ʻua tauturu tōʻu nā metua iāʻu ʻia ʻimi i te fāriʻiraʻa i te hōʻē haʻamaitaʻiraʻa pātereareha. ʻUa tere atu vau nō te fārerei i te hōʻē pātereareha i roto i te hōʻē tīti e mea ātea roa. Tē hinaʻaro maitaʻi ra vau i te taime ʻa tuʻu ai te pātereareha i tōna puʻe rima i niʻa i tōʻu upoʻo, e ʻua ʻite au nā roto i te haʻapāpūraʻa pae vārua pūai roa, e ʻua ʻite tōʻu Metua i te ao ra iāʻu. Nō te hōʻē tamaiti 12 matahiti, nā roto mai i te hōʻē ʻoire haʻihaʻi roa, e tāpaʻo rahi mau te reira. ʻUa parau Joy D. Jones, peresideni rahi tahito nō te Paraimere, ʻaita tātou e nehenehe e tīaʻi ʻia tupu noa i te faʻafāriuraʻa i niʻa i tō tātou mau tamariʻi. ʻAita e faʻafāriuraʻa ʻōpua-ʻore-hia i te hōʻē parau tumu nō te ʻevanelia a Iesu Mesia. E nehenehe tō tātou here, e tā tātou mau aniraʻa manihini e faʻatupu te taʻaʻēraʻa nō te faʻaʻohiparaʻa i tō tātou mau tamariʻi i tō rātou tiʻamāraʻa. ʻUa haʻapāpū te Peresideni Nelson, ʻaore e ʻohipa ʻē atu e niʻa aʻe i te tiʻaraʻa metua parau-tiʻa e te hinaʻaro mau. E te mau metua, ʻua ʻite au nei i te mau filotofo peu tumu e mau manaʻo e aro i te feruriraʻa o tō tātou mau tamariʻi. Tē faʻatiʻa nei te fārereihia i te ʻaʻano i tōna mau mero i te mau mahana atoʻa mā te faʻaʻohipa i te mau rāveʻa tūraʻi ʻāpī. ʻUa haʻapiʻi te perofeta ʻo Moroni, ʻāreʻa rā nā roto i te hōroʻaraʻa i tōna iho tamaiti, ʻua faʻaineine te Atua te hōʻē rāveʻa maitaʻi aʻe. Mea ʻōhie e au hoʻi te pāhonoraʻa. Tē paraparau nei tātou nō niʻa i te Mesia, tē ʻoaʻoa nei tātou nō niʻa i te Mesia, e tē aʻo nei tātou nō niʻa i te Mesia. ʻIa ʻite tā tātou mau tamariʻi ʻo vai tā rātou e hiʻo atu nō te haʻamataraʻa i tō rātou mau hara, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. In the 1960s, my father ʻŌmuaraʻa o te mau matahiti 60, tē haʻapiʻi ra tāʻu metua tāne i te haʻapiʻiraʻa Church College nō Hawaiʻi. Nā tāʻu nā tuahine i onoono i tōʻu metua ʻia topahia tōʻu iʻoa ʻo Kimo. Iʻoa Hawaiʻi teie. I pihaʻi iho mātou i te hiero nō Laie i te faʻaearaʻa. I terā tau, ʻua haʻamata te mau pupu feiā moʻa Tāpōnē i te haere mai i Vaihī nō te fāriʻi i tā rātou mau haʻamaitaʻiraʻa hiero. Hōʻē o teie mau mero, hōʻē tuahine nō te motu nehenehe nō Okinawa. E ʻāʻamu faʻahiahia mau tōna tereraʻa hiero i Vaihī. 20 matahiti i nā mua atu, ʻua faʻaipoipohia ʻoia i roto i te peu Buddha, faʻaipoiporaʻa faʻaauhia. Maha ʻāvaʻe i muri iho, tūpitahia e Pearl Harbor nā te Tāpōnē i te fenua Vaihī. I reira tō te Tāpōnē e te Marite e ora ai i roto i te tamaʻi. I muri mai i te mau ʻaroraʻa i Midway e Iwo Jima, ʻua tūraʻihia te mau nuʻu Tāpōnē i Okinawa. E toru ʻāvaʻe riʻariʻa maoro, i te maoro i te matahiti 45, ʻua paʻaina noa te ʻaroraʻa nō Okinawa. 1300 pahī tamaʻi Marite i faʻaʻati i te tūpita i te motu, e rave rahi faʻehau e te huiraʻatira tei pohe. I te mahana e menema haʻamanaʻoraʻa i Okinawa, tāpurahia hau 240,000 iʻoa taʻata tei pohe. Nō te horo ʻē i te reira ʻaroraʻa, ʻua ʻimi teie vahine nō Okinawa e tāna tama tāne, e nā piti tama, e haʻapūraʻa i roto i te ana. ʻEita e nehenehe e parau i te māuiui e te mamae i terā hepetoma e te ʻāvaʻe, i te hōʻē pō riʻariʻa mau, i roto i te ʻaroraʻa, ʻua poʻia tāna ʻutuāfare i te māʻa, e ʻua topa tāna tāne i roto i te turuhe. ʻUa feruri ʻoia e faʻahope i te mamae, i tō rātou mamae nā roto i te haʻapaʻainaraʻa i te tūpita. Terā rā, ʻua faʻaineine ʻoia ia nā reira, ʻua fā mai i te hōʻē fāraʻa a te Vārua iāna, mai te parauraʻa ē tē vai nei te Atua. Nā te reira i roaʻa faʻahou iāna i te pūai. I te mau mahana i muri mai, ʻua faʻaara ʻoia i tāna tāne, ʻua faʻatāmaʻa ia rātou i te ʻaisere ʻōviri e te meri ʻōviri. E ʻua faʻaea noa rātou e ono ʻāvaʻe i roto i te ana. E tae roa atu i te parauraʻahia ē ʻua faʻaea te tamaʻi. I te hoʻiraʻa i te hoʻiraʻa te ʻutuāfare i tō rātou fare, ʻua haʻamata e te patu i tō rātou oraraʻa. E ʻua ʻama marū noa te tahi tiʻaturiraʻa ia Iesu Mesia i te hinaʻaro ʻia pāpetitohia iāna. ʻUa manaʻonaʻo rā ʻoia i tōna fētiʻi tei pohe, tōna metua i pohe. ʻEita e nehenehe e parau tōna ʻoaʻoa i te haereraʻa nā piti mitionare a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau mahana hopeʻa nei i tōna fare. E ʻua au roa ʻōna i te haʻapiʻiraʻa ē, e tiʻa tōna nā metua e māʻiti ʻia peʻe ia Iesu Mesia i muri iho i te pohe, e ʻia fāriʻi i te pāpetitoraʻa e ravehia nō rātou i roto i te mau vāhi moʻa. ʻUa faʻafāriuhia rātou e tōna ʻutuāfare, e ʻua ʻite Faʻaora, e ʻua pāpetitohia. ʻUa haʻarahi tōna ʻutuāfare, e haʻamata atu ra i te manuia. E toru faʻahou ā tamariʻi, e mea haʻapaʻo maitaʻi rātou i roto i te ʻĒtārētia. Terā rā hoʻi ʻua pohe tāna tāne. Tītauhia iāna ʻia haʻa e rave rahi ʻohipa nō te faʻafānaʻo i tāna tamariʻi e pae. ʻUa faʻahapa te tahi mau fētiʻi iāna, nā reira atoʻa i te tahi atu mau taʻata, ʻua pari rātou tōna fifi nō tōna faʻaotiraʻa ʻia ʻāmui i te hōʻē ʻĒtārētia Keretitiano. ʻAita ʻoia e haʻaparuparu i te manaʻo i teie mau ʻati e te mau faʻahapahaparaʻa ʻetaʻeta mau. ʻUa tāpeʻa ʻoia i tāna faʻaroʻo ia Iesu Mesia, mā te manaʻo pāpū i haere i mua, mā te tiʻaturi i te Atua. Tau matahiti i muri mai i te pohe o tāna tāne, ʻua tae mai te manaʻo i roto i te peretiteni misiōni nō Tāpōnē ʻia faʻaitoito i te mau mero Tāpōnē ʻia haʻa, nō te haere i te hiero. E faʻehau tahito te peretiteni misiōni nō Okinawa. E te ʻiteraʻa teie ʻutuāfare, ʻua māuiui rahi roa rātou. Noa atu rā, ʻua nā ʻō teie tuahine nō niʻa i te peretiteni misiōni, e ʻenemi tahito ʻoia nō mātou. Mea riri roa nā mātou i te mātāmua ra, e teie nei, tē vai ra tōna, te ʻevaneria o te here i roto i tōna nā rima, e temeio te reira. I te faʻaroʻoraʻa ʻoia i te parau a te peretiteni, ʻua tupu te hinaʻaro ʻia tāʻatihia ʻoia. ʻEita rā tāna e nehenehe, nō te fifi moni e te reo. Te tahi parau ʻāpī, e ʻāfa te haʻamāuʻaraʻa mai te peu e tārahu te mau mero i te manureva. ʻUa haruharu rātou i te tahi māʻa rīpene hīmene nō te hoʻo atu. Te tahi atoʻa fifi o te mau mero, ʻoia hoʻi, ʻaita e vauvauraʻa hiero nā roto i te reo Tāpōnē. ʻUa piʻi te feiā faʻatere o te ʻĒtārētia i te hōʻē taeaʻe ʻia reva i te hiero nō Vaihi nō te huri i te reo o te ʻōroʻa hiero. ʻO ʻoia te mero faʻafāriu o Tāpōnē mātāmua i muri mai i te tamaʻi tei haʻapiʻihia e tei bāpetizohia e te mau faʻehau Marite haʻapaʻo maitaʻi. I te faʻaroʻoraʻa te mau mero Tāpōnē nō Vaihi ia rātou tei fāriʻi aʻe na i tō rātou ʻōroʻa hiero, ʻua pāpaʻi te hōʻē mero, e rave rahi taime mātou te haereraʻa i te hiero. ʻUa faʻaroʻo noa mātou nā roto i te reo Marite, ʻaita rā mātou i putapū aʻe nei i te vārua o te ʻohipa hiero mai tā mātou i putapū i teie nei i roto i tō mātou iho reo. I muri mai i terā iho matahiti, 161 taʻata paʻari e tamariʻi tei paʻu mai i te manureva nō Tokio. Mai Tokio mai e haere atu i Hawaiʻi, ʻua parau te hōʻē taeaʻe Tāpōnē, i te faʻaʻao ra vau i niʻa i te manureva, i niʻa iho ia Pearl Harbor, haʻamanaʻo iho ra vau tōʻu fenua i te rave ʻino raʻa i te fenua Marite i te 7 nō Tītema 1944, i te tūpitaraʻa, e tāpaha rātou e fāriʻi mai ia mātou. I tōʻu ra māere rahi, ʻua fāriʻi mai mā te here ia mātou. I roto i te tāpeʻaraʻa mai, ʻua fāriʻi mai te mau mero Vaihi ia mātou mā te tiare e te tauhei e te pāpā i niʻa i te pāpāriʻa. I muri mai terā 10 mahana i reira, ʻua pūpū teie feiā Tāpōnē i tā rātou hīmene, Piʻihia Aroha ʻOe. Tei roto te tuahine ivi nō Okinawa i te piti o te tere hiero i fānaʻohia o te mau mero. ʻUa tere ʻōna 10,000 maire nō te ʻauaʻe hoʻi maoti te mau mitionare i tāvini i roto i tāna ʻāmaʻa. I te hiero, e roimata nō te ʻoaʻoa tōna i te tiʻaraʻa ʻoia e mono nō tāna metua vahine nō te bāpetizoraʻa. E ʻua tāʻatihia ʻōna e tāna tāne i pohe. ʻUa tāmau pinepine noa te mau tere hiero mai te fenua Tāpōnē i Vaihi, tae roa mai i, e ʻua haʻamoʻahia te hiero nō Tokio i te matahiti 1980. E teie nei, 186 hiero i roto i te fenua nei e nō Okinawa. Tei te hōʻē vāhi piri nō Okinawa e rōpū teie hiero i te faʻatiʻaraʻahia. Noa atu ā, ʻaita i fārerei, ʻaita vau i fārerei i te tuahine, tē ora ra tāna faufaʻa ʻāiʻa. E faʻehau tahito tōʻu nā metua tāne nō te tamaʻi rahi piti o te ao i Pātitifa. E ʻua ʻoaʻoa ʻoia i te parauraʻa e tāvini au ei mitionare i te fenua Tāpōnē. E mau hōroʻa anaʻe te mau faufaʻa o te hiero nō ʻō mai i te Metua i te ao ra i te feiā ʻāpeʻe haʻapaʻo maitaʻi a tāna Tamaiti a Iesu Mesia. Nā roto i te hiero, tō tātou Metua i te ao ra e tāʻamu ai i te mau taʻata, i te mau ʻutuāfare, i te tahi e te tahi. Tē nā ʻō ra Nelson, te mau taʻata atoʻa e rave i te mau fafauraʻa i roto i te vāhi bāpetizoraʻa i roto i te hiero, e haʻapaʻo i te reira, e faʻarahihia ia rātou ʻia fānaʻo i te mana o Iesu Mesia. Te taoʻa e hōroʻa nō te turaraʻa o te mau fafauraʻa i te Atua, ʻo te mana ia o te raʻi, e te mana haʻapūai ia tātou nō te faʻaruru maitaʻi aʻe i te mau tāmataraʻa. Nā roto i te mau haʻamaitaʻiraʻa o te hiero, e rapaʻau te Faʻaora i te māuiui o te mau taʻata, e te mau ʻutuāfare, e te nūnaʻa, e tā rātou mau ʻenemi. ʻUa parau te Fatu tiʻafaʻahou o te hōʻē tōtaiete tei ʻāʻamuhia e te ʻaroraʻa ē, ʻo rātou e faʻahanahana i te iʻoa, i tōʻu nei iʻoa e fā mai ia te Tamaiti. Māuruuru rahi tōʻu i te ʻiteraʻa i te tupuraʻa tāmau i te parau fafau a te Fatu. E fātata mai ra te tau e parare ai te ʻite nō niʻa i te Faʻaora. Tē parau pāpū nei au nō te Faʻaora ʻo Iesu Mesia e tāna mau perofeta e ʻāpōsetolo o teie nei mahana. Tē hōroʻa nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū nō te mana o te raʻi, nō te tāʻamu i niʻa i te raʻi, tei tāʻamuhia i te fenua nei. ʻO teie te ʻohipa a te Faʻaora, e fare moʻa nōna te mau hiero, te mana, mā te mana pāpū, te ʻāueue ʻore, nā roto atu i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. As directed. ʻIa faʻaarahia mai, te E ʻāmui mai te ʻāmuiraʻa i te pupu hīmene, nō te hīmene, ʻA ʻoaʻoa na e ariʻi te Fatu. I muri iho e faʻaroʻo mai tātou ia Elder Gerrit W. Gong, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro. E peʻehia mai ʻoia e Elder Christophe G. Giraud-Carrier, nō te 70. This is the Sunday after. Teie te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea tāpati, nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa, a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. Our primary children. E hīmene nei tā tātou mau tamariʻi Paraimere, e parauhia Te here i ʻō nei. I te hōʻē taime ʻua hōroʻa vau i te tuahine Gong i te hōʻē mētaʻi. Faʻanaʻonaʻo vau i niʻa iho, tāpaʻo, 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 tāpaʻo rēni. Te taʻata ʻite i te tāpaʻo Morse, ʻua ʻite ia rātou i nā reta I, I, e U. ʻUa ʻānoʻi atu vau i te tahi tāpaʻo reo Tinitō. Mandarin, te I, ʻoia hoʻi, te here. Nō reira, teie ia te tātararaʻa, ʻua here au iā ʻoe. Susan Itiē, I, I, U. ʻUa rau te reo nō te parau i te here. ʻUa parauhia mai e paraparau te ʻutuāfare taʻata nei e 7668 reo ora. I roto i te ʻĒtārētia, e 575 reo tumu, e rave rahi ʻāmaʻa reo. E haʻapararī atoʻa tātou i te hinaʻaro, i te tītaʻiraʻa reo, e te manaʻo o te manava nā roto i te ānohi, te pehe, te ʻori, te mau faʻaʻiteraʻa i mua i te taʻata e ʻo roto atoʻa. I teie mahana, paraparau anaʻe nō niʻa e toru reo nō te here ʻevaneria. Te reo nō te māhanahana e te manaʻo tura, te reo nō te tāviniraʻa e te faʻatūtiaraʻa, e te reo nō te tāʻamuraʻa fafauraʻa. ʻA tahi, te reo nō te māhanahana e te manaʻo tura. Mā te māhanahana e te manaʻo tura, e ui te tuahine Gong i te mau tamariʻi e te feiā ʻāpī, mea nāhea ʻoutou i te ʻite ē ʻua here tō ʻoutou nā metua e te fētiʻi ia ʻoutou? I Tuatemara, e parau te tamariʻi, mea itoito tōʻu nā metua i te rave i te ʻohipa nō te faʻataʻa māʻa ia mātou. I ʻAmerika Patuʻero, i parau te tamariʻi, e taʻi tōʻu nā metua i te ʻāʻamu iāʻu ʻa vihi ai i roto i te roʻi. I te fenua moʻa e parau ia rātou, e pāruru tōʻu metua iāʻu. I Tana i ʻĀfirita, e parau te tamariʻi, e tauturu tōʻu nā metua iāʻu i roto i tāʻu mau fā. ʻUa nā ʻō te hōʻē tamariʻi, noa atu ā tōna rohirohi i muri iho i tāna mahana ʻohipa, e haere mau tōʻu metua vahine e haʻuti nā rāpae. ʻUa taʻe roa tōna metua vahine i te faʻaroʻoraʻa i te reira. ʻUa nā ʻō te hōʻē tamahine, noa atu ā te tahi taime tūʻati ʻore tō māua manaʻo, tei niʻa i tōʻu metua vahine tōʻu tiʻaturi. ʻUa taʻi atoʻa terā metua vahine. I te tahi taime tītauhia i te here parauhia i ʻō nei, ʻua māuruuru atoʻahia. Mā te māhanahana i te manaʻo tura, e faʻatumu tā tātou mau pureraʻa ʻōroʻa i te tahi atu mau ruru i niʻa iā Ietu Metia. E parau tātou nō te tāraʻehara a Ietu Metia, nō tātou iho, e mā te pāpū, e ʻere i te hōʻē tāraʻehara noa mai terā. E piʻi tātou i te ʻĒtārētia a Ietu Metia i faʻahoʻihia mai i tōna iʻoa, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. E reo manaʻo tura tā tātou ʻia pure anaʻe i te Metua, e faʻatura tāmāhanahana tō tātou ʻia paraparau anaʻe i te tahi i te tahi. ʻIa ʻite tātou ē ʻo Ietu Metia i te pū o te mau fafauraʻa o te hiero, e mea iti aʻe te parau nō te haereraʻa i te hiero, e mea rahi aʻe te parau nō te haereraʻa i te Metia i te fare o te Fatu. E mohomoho te fafauraʻa tātaʻitahi ē, e parauhia te here i ʻō nei. E parau te mau mero ʻāpī ē, e huri parau nō te taʻa i te mau parau i roto i te ʻĒtārētia. I te fenua Marite, e ʻata riʻi tātou ʻia parauhia steakhouse, fare titi, e manaʻohia e fare tāmāʻaraʻa. E te ward building, fare pureraʻa, e manaʻohia e fare maʻi. E te mau opening exercises, ʻohipa tāmataraʻa, e manaʻohia e faʻahautitiraʻa te upoʻo, te paʻu fifi e te turi ʻāvae. Tē tāparu nei rā vau, e feruri anaʻe, e hāmani maitaʻi anaʻe ʻa haʻapiʻi ʻāmui ai tātou i te mau reo ʻāpī nō te here. E vahine fāriu ʻāpī tei tae mai i te pureraʻa, e ʻua parauhia atu nō niʻa i tōna mau piritoti mea poto roa. E māʻinoʻino te tupu, ʻaita rā. ʻUa parau noa atu, ʻua faʻafāriuhia tōʻu ʻāʻau, faʻaʻoromaʻi rā nō tōʻu piritoti. Te mau parau tā tātou e parau, e haʻafātata ia, ʻaore rā e faʻaātea tātou i te tahi atu mau teretetiano i te mau hoa. I te tahi taime, e paraparau tātou nō te ʻohipa mitionare, te ʻohipa hiero, te ʻohipa tautururaʻa i te ao nei, e te tauturu, e tiʻaturi roa i te taʻata ē ʻo tātou anaʻe terā e haʻa ra. Tāmau noa anaʻe i te paraparau mā te māuruuru, tāmāhanahana i te manaʻo tura nō te ʻohipa i te hanahana a te Atua. Nā reira atoʻa nō te maitaʻi, te tahitiʻa i te aroha a Ietu Metia e nō tāna tūtia tāraʻehara. Te piti, te reo ʻevaneria nō te tāviniraʻa e te faʻatūtiaraʻa. ʻA putuputu noa ai tātou i te pureraʻa i te hepetoma tātaʻitahi, e nehenehe tātou e faʻaʻite i tā tātou pūpūraʻa, e tā tātou fafauraʻa ʻōroʻa iā Ietu Metia i te tahi i te tahi, nā roto i tā tātou mau piʻiraʻa, te ʻāmui ʻōhieraʻa i te taʻata, e te tāviniraʻa. ʻIa ui au i te feiā faʻatere o te ʻĒtārētia e aha tā rātou mau manaʻonaʻoraʻa, te taeaʻe e te tuahine tē parau mai ē, e mau mero ʻaita e fāriʻi nei i te mau piʻiraʻa i roto i te ʻĒtārētia. E rāveʻa te mau piʻiraʻa ʻia tāvini te Fatu i te tahi i te tahi i roto i tāna ʻĒtārētia, nō te faʻarahi i tō tātou mihi, te ʻaravihi e te haʻehaʻa. ʻIa faʻataʻa-anaʻe-hia tātou, e tiʻa tātou ʻia fāriʻi i te faʻaururaʻa a te Fatu, nō te faʻaitoito, nō te haʻapūai i te taʻata, e iā tātou iho nei. ʻUa taʻa iho ā iā tātou e mau tauiraʻa vairaʻa, e te mau tau o te oraraʻa e mea fifi riʻi paha nō tātou e tāvini. Maitaʻi rā ē, eʻita roa terā hinaʻaro e taui. E parau tātou mai nā muri i te ariʻi Peniamina, ʻāhiri tē vai ra tāʻu e hōroʻa ia vau. Mā te pūpū i te mea atoʻa e noaʻa ia tātou. Te feiā faʻatere nō te tītī e nō te pāroita, rave anaʻe i tā tātou tuhaʻa. ʻIa piʻi, ʻia haʻamāuruuru tātou i te mau taeaʻe e te mau tuahine, ʻia rave na tātou mā te tura e te faʻauru. ʻIa ʻite te taʻata i te māuruuru nō rātou, e nehenehe hoʻi rātou e manuia. E ʻapo mai na i te parau a te mau vahine feiā faʻatere. ʻIa haʻamanaʻo tātou i tā te peretiteni Reuben Clark i haʻapiʻi. I roto i te ʻĒtārētia a te Fatu, e tāvini tātou i te tiʻaraʻa e piʻihia. E tiʻaraʻa hoʻi ʻaita ʻoe e tītau, e ʻaita ʻoe e pātoʻi. I te faʻaipoiporaʻahia māua, ʻua hōroʻa mai Elder Haight i teie parau, ʻei mau noa i te hōʻē piʻiraʻa i roto i te ʻĒtārētia, i te taime iho ā rā ʻua rahi tā ʻoe ʻohipa. ʻUa nā ʻō ʻoia, tītauhia ʻia putapū i te here o te Fatu, nō te feiā tā ʻoe e tāvini, e nō ʻoe, ʻa tāvini ai ʻoe. Tē parau fafau atu nei au ē, e parauhia te here i ʻō nei, i reira i te mau vāhi atoʻa, Maoti te pāhonoraʻa tātou e ʻē i te feiā faʻatere o te ʻĒtārētia, ʻia tāvini te Fatu nā roto i tōna Vārua ʻe tā tātou mau fafauraʻa. E tiʻa i te ʻĒtārētia a te Fatu ʻia riro ei haʻapataraʻa huero nō te mau taʻata nō Tiona. ʻIa ʻārue ʻāmui tātou, ʻia tāvini ʻāmui, ʻia poupou, ʻia haʻapiʻi i tōna here, e tūtau ia tātou i te tahi i te tahi i niʻa i tāna ʻevaneria. ʻAita paha tātou e tū te manaʻo i niʻa i te poritita ʻe te mau fifi tōtiare, e ʻite rā tātou i te au maitaʻi ʻa hīmene ʻāmui ai i roto i te pupu hīmene. E faʻarahi tātou i te tūʻatiraʻa, e ʻaro tātou i te vai ʻātaʻaraʻa, ʻa aupuru tāmau ai tātou mā tō tātou ʻāʻau i roto i tō te tahi, tō te tahi ʻutuāfare. I roto i te mau tere haʻahaereraʻa nā muri i te mau peretiteni titi, tē ʻite nei au i tō rātou here hōhonu nō te mero, noa atu te vairaʻa. ʻA tere ai mātou nā mua i te fare o te mau mero, ʻua parau te hōʻē peretiteni titi ē, ʻaita e faʻataʻaraʻa, e fare vāhi ʻauraʻa, ʻaore rā e fare tahuʻa repo noa, te tāviniraʻa i roto i te ʻĒtārētia, e fānaʻoraʻa taʻa ʻē ia e tītau pinepinehia te faʻatūtiaraʻa. E parau paʻari rā tāna i faʻahiti, ʻoia hoʻi, ʻia tāvini ʻāmui tātou, ʻia faʻatūtia ʻāmui hoʻi, e iti mai te hape tā tātou e ʻite, e rahi aʻe te hau. ʻIa fāriʻi tātou iāna, e tauturu Ietu Metia ia tātou ʻia parau i te here i ʻō nei. I teie tau veʻaveʻa, ʻua fārerei tō mātou ʻutuāfare i te mau mero faʻahiahia nō Loughborough ʻe nō Oxford i Peretāne. ʻUa faʻahaʻamanaʻo te mau putuputuraʻa faʻahiahia i te huru o te mau ʻativite tōtiare i te tāviniraʻa a te pāroita e nehenehe e patu i te mau tāʻamuraʻa ʻāpī ʻe te vai maoro. I te tahi taime, ʻua tae mai te manaʻo ē, i te mau vāhi rave rahi o te ʻĒtārētia, e nehenehe te tahi riʻi atu ā mau ʻativite i roto i te pāroita, te faʻanahonaho e tei ravehia nō te ʻevaneria, e haʻu nei ʻāmui ia tātou mā te tāʻamuraʻa rahi aʻe ʻe te tāhōʻē. E aupuru te hōʻē peretiteni faʻauru nō te tōmite ʻativite a te pāroita ʻe tāna tōmite i te taʻata tātaʻitahi ʻe te ʻoire nō te feiā moʻa. Nā tā rātou mau ʻativite faʻanahonaho maitaʻihia e tauturu i te faʻatupuraʻa i te manaʻo i roto i te mau taʻata atoʻa ē, tē haʻafaufaʻahia nei rātou, tē fāriʻihia nei, tē anihia nei ʻia ʻamo i te hōʻē tiʻaraʻa faufaʻa rahi. E haʻamau terā mau huru ʻativite i te tūʻatiraʻa i roto i te mau fāito matahiti. E haʻamau atoʻa i te mau haʻamanaʻoraʻa vai maoro, e māmā, e ʻaore rā, e mea tāmoni ʻore. E tītau manihini atoʻa i te taʻata tupu ʻe te hoa. Pinepine i te haere ʻāpī piti te ʻāmui ʻōhieraʻa i te taʻata i te tāviniraʻa. ʻUa ʻite te feiā ʻāpī paʻari mai te peu ʻua hinaʻaro rātou e tāhōʻē i te tahi atu taʻata e rave ai i te hōʻē ʻohipa tāviniraʻa. Parau mau, ʻaita e taʻata ʻe ʻaita e ʻutuāfare i te fāito maitaʻi roa. Tātou pāʻatoʻa e tītauhia te tauturu nō te paraparau maitaʻi aʻe i te here i ʻō nei. ʻAore ʻo te aroha e mataʻu. E faʻahaere te faʻaroʻo, te tāviniraʻa ʻe te faʻatūtiaraʻa ia tātou i niʻa atu ia tātou iho, piri aʻe i tō tātou Faʻaora. Rahi noa atu te aumihi, te haʻapaʻo maitaʻi, ʻe te nounou ʻore o te tāviniraʻa ʻe te faʻatūtiaraʻa i roto iāna, rahi noa atu tātou i te haʻamata i te hāroʻaroʻa i te aumihi ʻe te aroha tāraʻehara nō tātou. ʻUa tae ia tātou i te reo ʻevaneria nō te tāʻamuraʻa fafauraʻa. Tei roto tātou i te hōʻē ao haʻapaʻo noa iāna iho, ʻua rahi roa te manaʻo e māʻiti au iāʻu iho. Maitaʻi te huru e tiʻaturi tātou ia tātou mea ʻite roa aʻe i tō tātou iho maitaʻi. E ʻere rā i te parau mau i te hopeʻa. ʻUa faʻaau Ietu Metia i te parau mau mana rahi ʻe te vai noa i niʻa i te taʻata. ʻO tē hinaʻaro hoʻi i te tāpeʻa i tōna ora, e ʻere ia i te ora. ʻE ʻo tei tiʻa iāna i te tuʻu i tōna ora iāʻu nei, e roaʻa ia iāna te ora. E aha tā te taʻata ʻe te vahine faufaʻa i noaʻa, ʻia noaʻa iāna te taoʻa o te ao nei, ʻia ʻere ʻoia i tōna ora? E rāveʻa maitaʻi aʻe tā Ietu Metia. E mau tāʻamuraʻa tei niuhia i niʻa i te fafauraʻa hanahana pūai aʻe i te tāʻamu o te pohe. E tiʻa i te tāʻamuraʻa fafauraʻa i te Atua i te tahi i te tahi, ʻia faʻaora i te māuiui, ʻia haʻamoʻa i tō tātou mau tāʻamuraʻa poihere-roa-hia. Te parau mau, e rahi aʻe tōna ʻite i tōna here tātou i tō tātou iho. Te parau mau, ʻia fafau tātou i tō tātou iho taʻatoʻaraʻa, e hau atu tā tātou e riro mai i tō tātou nei vairaʻa. E tiʻa te mana i te paʻari a te Atua ʻia haʻamaitaʻi tātou i te mau hōroʻa maitaʻi atoʻa, i tōna taime ʻe tāna rāveʻa. Tei mua roa te ʻohipa huriraʻa parau i te rāveʻa a te IA. ʻUa hope te tau e huri te mātini roro uira i te parau, ʻua tiʻa hoʻi te vārua e paruparu rā tō te tino, ei, ʻua tiʻa te tūpāpaʻu e maʻi tō tino. Te mea faʻahiahia, nā nā te faʻahiti-rahi-raʻa i te mau parau nā roto i te hōʻē reo, e haʻapiʻi pāpū aʻe te mātini roro uira i te reo. E mea pāpū aʻe te reira i te haʻapiʻiraʻa i te mātini roro uira i te tarame. Nā reira atoʻa, ʻo te mau ʻohipa tāmau e tupu i niʻa ia tātou te rāveʻa pae vārua manuia roa aʻe, nō te haʻapiʻi i te mau reo ʻevaneria, nō te māhanahana e te manaʻo tura, nō te tāviniraʻa i te faʻatūtiaraʻa, e nō te tāʻamuraʻa fafauraʻa. Nō reira, i hea e nāhea Iesu Mesia i te parau ia ʻoutou mā te here? I hea e nāhea ʻoutou i te faʻaroʻo i tōna here i te parauhia i ʻō nei? ʻIa haʻapiʻi tātou tātaʻitahi i te parau e i te faʻaroʻo i tōna here i ʻō nei, i roto i tō tātou ʻāʻau, i tō tātou ʻutuāfare, e i roto i tā tātou mau piʻiraʻa, mau activité, mau aupururaʻa taʻata, e mau tāviniraʻa. E haere tātou tātaʻitahi mai te oraraʻa i te oraraʻa nō muri iho, ʻia tae i te hōʻē mahana. ʻIa fārerei atu tātou i te Fatu, tē feruri nei au iāna i te parauraʻa, e parau arataʻi, e parau fafau, e parauhia tōʻu here i ʻō nei. Nā roto i te iʻoa moʻa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Do you recall the experience the prophet Samuel E haʻamanaʻo ra ʻoutou i te mau mea i orahia mai e te perofeta Samuera, i te taime i tono ai te Fatu iāna i roto i te ʻutuāfare o Iese, nō te faʻatāhinu i te ariʻi ʻāpī nō ʻĪteraʻera? ʻIte atu ra hoʻi ʻo Samuera i te matahiapo a Iese, ʻo Eliaba te iʻoa. Hiʻo-anaʻe-hia ʻo Eliaba e tino teitei tōna, e ʻua hiʻo atu Samuera i te reira, ʻua faʻaoti ʻoiʻoi ʻoia. ʻAita rā i tano, ʻua parau mai te Atua ē, ʻeiaha e hiʻo i tōna mata, e ʻaore rā i tōna huru teitei, e hiʻo i te taʻata i te huru rāpae ʻau, e ʻāreʻa rā ʻo Iehova e hiʻo ia i te ʻāʻau. E haʻamanaʻo ra ʻoutou i te mau mea i orahia mai e te pipi ʻo Anania i te taime i tono ai te Fatu iāna nō te haʻamaitaʻi ia Tauro. ʻUa nā mua te roʻo o Tauro, e ʻua faʻaroʻoroʻo ʻo Anania nō Tauro ē, e taʻata ʻino, e hāmani ʻino tāmau i te feiā moʻa. Faʻaroʻo ʻo Anania, e ʻua faʻaoti ʻoiʻoi ē, pēneiaʻe paha, ʻeiaha roa ʻoe e aupuru ia Tauro, ʻaita atoʻa taua faʻaotiraʻa i tano. E ʻua haʻapiʻi te Fatu iāna ē, e fāriʻi-maitaʻi-hia hoʻi ʻoia nāʻu, e hōpoi i tōʻu iʻoa i mua i te aro o te mau ʻētene ra, e te hui ariʻi ra, e te tamariʻi hoʻi a ʻĪteraʻera ra. And as a result, they pass judgment on others based on appearance and hearsay. I tō te mau pāpaʻi parau, e te mau Pharisea ʻiteraʻa i te vahine tei rave i te faʻaturi, e aha tā rātou i ʻite? Hōʻē vahine viʻiviʻi, ʻua ʻī i te hara, e ʻua tiʻa iāna i te pohe. ʻIte ra te Fatu iāna, e aha tāna i ʻite? Te hōʻē vahine tei topa i roto i te paruparu o te tino nei, terā rā, e nehenehe te reira i tauihia nā roto i te tātarahaparaʻa e i tōna tāraʻehara. I te ʻiteraʻa te mau taʻata i te raʻatira hānere, ʻua maʻihia hoʻi tāna tāvini i te maʻi hapepa, e aha tā rātou i ʻite? Hōʻē paha hiutira, e taʻata ʻē, ʻaore rā, i tiʻa ʻia haʻavāhia. I te ʻiteraʻa te Fatu iāna, ʻua ʻite ʻoia i te taʻata manaʻonaʻo nei nō te maitaʻi o te mero o te ʻutuāfare, ʻo tē ʻimi nei i te Fatu mā te ʻateʻate e te faʻaroʻo. I te ʻiteraʻa mai te mau taʻata i te vahine tapahi, e aha tā rātou i ʻite? Pēneiaʻe hōʻē vahine reporepo, e rātere i tiʻa ʻia ʻape atu. I te ʻiteraʻa te Fatu iāna, ʻua ʻite ʻoia e vahine maʻi i roto i te moʻemoʻe, e te faʻaeva nō te tahi mau huru taʻa ʻē maraʻa ʻore, ʻo tei tiʻaturi ē ʻia faʻaorahia, ʻia hoʻi i tōna huru mau. ʻIa au i te mau faʻanahoraʻa, ʻua ʻite te Fatu i teie mau tino i roto i tō rātou huru mau. E nō reira, ʻua aupuru ʻoia ia rātou tātaʻitahi. Mai iā Nephi rāua ʻo Iakoba tōna taeaʻe i parau, e ʻua ani ʻoia ia rātou atoʻa ʻia haere mai iāna ra, te ʻereʻere, te ʻuoʻuo, te tītī, te tiʻamā, te tāne, e te vahine. ʻUa haʻamanaʻo atoʻa ʻoia i te feiā ʻētene. E hōʻē anaʻe rātou atoʻa i mua i te Atua, te ʻāti Iuta e te ʻētene atoʻa hoʻi. Hōʻē ā faufaʻa tō te tahi i te tahi i mua i tōna mata. Nō reira, ʻeiaha e faʻariro tō tātou mata, te tariʻa, ʻaore rā, tō tātou mataʻu e tāhape ia tātou. ʻA 10 matahiti teie nei, ʻua fāriʻi tōʻu hoa here ʻo Isabelle i te tahi faʻaueraʻa nō te aupururaʻa. Faʻauehia ʻoia i te fārerei i te tahi māmā ivi, e fifi ea tōna. ʻUa hutihia tāna mau pāruru, tōna nohoraʻa ʻaore rā i maitaʻi. ʻAore roa ʻoia i hinaʻaro ʻia fārereihia. ʻUa parau mai ʻoia, ʻaita tāʻu i rāveʻa nō vetahi ʻē. ʻUa faʻaitoito ʻo Isabelle mā te parau ē, ʻoia, tē vai ra. E nehenehe ʻoe e rave i te tahi ʻohipa nō mātou, maori rā te faʻatiʻaraʻa ia mātou ʻia haere mai e fārerei iā ʻoe. Mai reira tō Isabelle haere-noa-raʻa mā te haʻapaʻo maitaʻi. I muri mai ʻua tāpūhia te ʻāvae o te tuahine maitaʻi roa. ʻIa ʻarohia ia i te mau taʻamu maʻi, ʻia tauihia i te mau mahana tātaʻitahi, e ʻohipa tei ʻore iāna ra ʻia rave. I roto i te roaraʻa o te mau mahana, nā Isabel i haere e rave terā ʻohipa. ʻAita ʻoia e hiʻo faufau ra. ʻAita roa atu ʻoia e hauʻa ʻino ra, ʻua hiʻo noa ʻoia i te hōʻē tamahine nehenehe a te Atua. I te roaraʻa o te mau matahiti, ʻua haʻamaitaʻi ʻo Isabel ia mātou nā roto i te hōroʻaraʻa i te hiʻoraʻa maitaʻi. Noa atu e peretiteni ʻoe, ʻaore rā e tīaʻi ʻōpani nō te pāroita, noa atu e ariʻi ʻoe nō te Peretāne, ʻaore rā i roto i te tahi tuapa, noa atu e parau ʻoe i tōna reo, ʻaore rā e reo ʻē, noa atu e haʻapaʻo ʻoe i te mau faʻaueraʻa, ʻaore rā e aro i te vetahi, e hōroʻa mai ʻoia i te māʻa maitaʻi roa aʻe nō ʻoe. Tē ʻite ra ʻoia i roto i te ʻāʻau, tē hiʻo ra ʻoia i te tamariʻi a te Atua i roto i te mau mea atoʻa. Haʻapiʻi te Peresideni Nelson, tē ʻoaʻoa nei te ʻenemi nā roto i te mau iʻoa piʻi, nō te mea e faʻataʻa ʻē te reira ia tātou e ʻōpanihia te huru o tā tātou e feruri nō rātou e nō vetahi ʻē. Mea turuhē roa, ʻia faʻatura hau atu tātou i te mau iʻoa piʻi i te faʻatura ia tātou tātaʻitahi. E arataʻi te iʻoa piʻi i niʻa i te haʻavā atu e te taehae. Te mau huru hāmani ʻinoraʻa, e ʻaore rā faʻaʻinoraʻa i niʻa i te tahi tino nō tōna tiʻaraʻa tīvira, tōna riri, te ʻāpeniraʻa, te ʻāpeni, te faito, ʻite haʻapiʻiraʻa, e ʻaore rā te tahi atu mau mea, e ʻere ia i te mea tano. E farāni, e ʻere vau tēnā, e te vāhi ʻua fānauhia vau. ʻUoʻuo, e ʻere vau tēnā, ʻo te pēni o tōʻu riri, o tōʻu ʻiri. 70 hui mara faʻatere rahi, e ʻere ia vau tēnā, ʻo te vāhi ia tāʻu e tāvini i roto i te pātireia i teie taime. Hou aʻe, mai tā te Peresideni Nelson i parau, e tamariʻi au nā te Atua ra. Nā reira atoʻa ʻoutou, nā reira atoʻa te vetahi mau taʻata e ʻua haʻati nei ia tātou. Tē pure nei au ʻia roaʻa ia tātou teie parau mau. ʻUa paʻari paha tātou i roto i te hōʻē tāʻere ʻē, nehenehe tātou e haere mai mai roto i te tahi faʻanahoraʻa oraraʻa tō te ʻimiraʻa faufaʻa. Terā rā, e tamariʻi tātou nōna, tātou pāʻatoʻa, ʻaita e ʻaperaʻa 10 tō tātou tumu atuaraʻa, e 10 tō tātou pūai, nā roto i te maitaʻi rahi o Iesu Mesia. ʻUa nā ʻō te taʻata pāpaʻi Lewis, e ʻohipa faufaʻa roa ʻia ora i roto i te hōʻē taiete nō te mau atua e te mau ruahine, ʻia haʻamanaʻo ē, te taʻata fiu roa aʻe, e te au ʻore roa aʻe, tā ʻoutou e nehenehe e paraparau, e riro mai ʻoia i te hōʻē mahana, mai te mea e ʻite atu ʻoutou iāna. ʻAita e taʻata haʻihaʻi roa, ʻaita ʻoutou i ʻāparau aʻe i te hōʻē noa iti tāhuti i te mau nūnaʻa mau taʻere, mau ʻohipa rimaʻī e te oraraʻa tīvira, ʻo te tāhuti ia. Terā rā, e mea tāhuti ʻore tā tātou e haʻuti nei. ʻUa fānaʻo tō mātou ʻutuāfare i te oraraʻa i roto i te mau fenua e rave rahi. ʻUa haʻamaitaʻihia tā māua mau tamariʻi i te haʻaipoiporaʻa i te fenua e te mau nūnaʻa tūtaʻere. Mea tātou e haʻatuʻati mau nei ʻo te Vārua Iehova hoʻi te faʻaʻite e tō tātou nei vārua ē, e tamariʻi tātou nā te Atua. E faʻatiʻa mā te parau mau faʻahiahia ia tātou. I reira, e te ata maitaʻi nō tātou e nō vetahi atoʻa ē, e ʻere atu ra ʻoutou i te taʻata ʻē, e te purutia. Hōʻē atoʻa rā tō ʻoutou ʻoire i te feiā moʻa e nō te fētiʻi o te Atua. ʻAita e maoro aʻe nei, ʻua faʻaroʻo atu vau i te tahi peretiteni ʻāmā i roto i te taʻere o te reo o te Elder Gong, mai te tāʻamuraʻa fafauraʻa, auē ia fafauraʻa faʻahiahia. Tei roto tātou i te hōʻē pupu taʻata ʻo tē ʻimi i te mau rāveʻa nō te tuʻu i te Faʻaora e tā rātou fafauraʻa ei tumu nō tō rātou oraraʻa e te oraraʻa i te ʻevanelia mā te ʻoaʻoa. Nā roto i te faʻaʻohiparaʻa, e haʻamata tātou i te tūmā i tō tātou huru taʻata haʻavā, e te faʻahipahipa ia vetahi ʻē, tei tauturu atoʻa ia rātou i te faʻaiti i tō rātou huru haʻavā e te faʻahipa i niʻa ia tātou, nā roto i te ʻōhuraʻa e te ʻohipa faʻahiahia. E mea faufaʻa mau tō tātou huru paraparauraʻa ia vetahi ʻē, i te fare, i te fare pureraʻa, i te vāhi ʻohiparaʻa, e i niʻa i te natirara. I teie mahana, tē ani nei tātou ʻia tautoʻo e ʻo vetahi ia mā te teitei, e mā te moʻa. I teie avatea, nā roto i te tītauraʻa a te Vārua, tē nounou nei au i te ʻāmui i tāʻu fafauraʻa i tā tātou mau tamariʻi Paraimere. Mai te mea ʻaita ʻoutou e haere ra mai te feiā atoʻa e nā reira ra, e hahi ē te vetahi iā ʻoe, eʻita rā vau e nā reira, eʻita iho ā. Mai te mea ʻaita ʻoutou e paraparau mai te fea atoʻa, tē vai te taʻata e paraparau rātou ē, e faʻaʻō iā ʻoe, ʻaita rā vau e nā reira. ʻAita te Fatu e haere ʻē atu i te hōʻē, ʻua hōroʻa ʻoia i tōna aroha mau nō te taʻata atoʻa. Tē faʻaʻite pāpū nei au i terā pāpū ē, tei roto tātou i tāʻu nei, tei roto tātou i te ʻĒtārētia nō te Metua. Mea iā rātou rā tātou pāʻatoʻa. Tē faʻaʻite nei au ē, ʻo Ietu tā tātou hiʻoraʻa e te tūtia ʻōtahi, e te tāraʻehara, e tāna Tamaiti, ʻo tātou Faʻaora, ʻo Ietu Metia. Tē pure nei au ē, mai iāna atoʻa, ʻia aroha tātou ia vetahi ʻē. I te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. At the conclusion of the conference, i te ʻōpaniraʻa o teie ʻāmuiraʻa, e faʻatae atu nei mātou i te māuruuru rahi i te feiā atoʻa tei ʻohipa itoito nō te faʻaineineraʻa i teie mau pureraʻa. Tē haʻamāuruuru nei mātou i te feiā tei aʻo mai, e te feiā tei pūpū mai i te mau hīmene faʻaitoito mau. I teie nei, e hīmene mai te pupu hīmene Consider the Lilies. Te taʻata aʻo hopeʻa nō teie tuhaʻa pureraʻa, ʻo tō tātou ia perofeta here, te Peretiteni Russell M. Nelson. I muri mai i tāna aʻoraʻa, e ʻōpani mai te pupu hīmene i te ʻāmuiraʻa mā te hīmene Apprends-moi à marcher dans la clarté. E hōroʻahia mai te pure e te tuahine Christine Yee, tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Rahi o te Tōtaiete Tauturu. E faʻataimehia ai te ʻāmuiraʻa. My dear brothers and sisters, E au mau taeaʻe, e au mau tuahine, e ʻoaʻoa rahi tōʻu i paraparau atu ia ʻoutou i teie mahana. I tōʻu faito matahiti, e hōpoi mai te mahana ʻāpī tātaʻitahi i te mau māramarama nehenehe e te fifi atoʻa. ʻA toru hepetoma i teie nei, ʻua pēpē tōʻu tua. Nō reira, noa atu ē, ʻua hōroʻa atu vau hau atu i te 100 aoraʻa nō te ʻāmuiraʻa rahi, mā te tiʻa noa, ʻua fārerei au ē i teie mahana, e hōroʻa atu vau mā te pārahi noa. Tē pure nei au ʻia taʻitaʻi te Vārua i tāʻu poroʻi i roto i tō ʻoutou ʻāʻau i teie mahana. ʻAita i maoro aʻe nei, ʻua faʻahanahana vau i te 999raʻa o tōʻu mahana fānauraʻa. E nō reira, tē haʻamata nei ïa vau i te 100raʻa o tōʻu matahiti oraraʻa. Pinepine te taʻata i te ui mai iāʻu ē, e aha tāʻu sēkere nō te oraraʻa maoro? Teie te uiraʻa maitaʻi aʻe. E aha tāʻu i haʻapiʻi mai i te roaraʻa 41 tenetere o te oraraʻa? ʻAita tōʻu e taime i teie mahana nō te pāhono hope roa i te reira uiraʻa. Terā rā, tē hinaʻaro nei au e faʻaʻite atu i te hōʻē o te mau haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi roa tāʻu i haʻapiʻi mai. ʻUa haʻapiʻi mai au ē, e mea faʻahiahia mau te faʻanahoraʻa a te Metua i te ao ra nō tātou. E te mau mea tā tātou e rave i roto i teie oraraʻa, e faufaʻa rahi tō te reira, e nā te tāraʻehara a te Faʻaora e faʻatupu i te faʻanahoraʻa a tō tātou Metua. Nā roto i te ʻaroraʻa i te māuiui pūai o tōʻu pēpē, ʻua fāriʻi au i te hōʻē māuruuru hōhonu atu nō Iesu Mesia e te hōroʻa maere o tōna tāraʻehara. Think of it. ʻA feruri na i te reira. ʻUa faʻaʻoromaʻi te Faʻaora i te mau māuiui e te mau ʻati e te mau huru faʻahemaraʻa atoʻa, ʻia tiʻa hoʻi iāna ʻia tāmahanahana ia tātou, ʻia faʻaora ia tātou i te mau taime fifi. ʻUa faʻataʻa mai Iesu Mesia i te ʻohipa i tupu i Getesemane e i Taravaria. Nā te reira mamae rahi i faʻatupu i roto iāʻu, ʻoia ʻo te Atua, ʻo tei hau aʻe i te mau mea atoʻa ra, i te ruru taina nō te māuiui. E ʻua tahe mai ra te toto nā te mau poa atoʻa. Nā tōʻu pēpē i haʻaferuri pinepine iāʻu i niʻa i te mana rahi o teie moʻa i ʻĪteraʻera nei. ʻA ora noa ai tōʻu maʻi, ʻua faʻaʻite mai te Fatu i tōna mana hanahana mā te hau e te feʻa ʻore. Maoti te tāraʻehara hope ʻore a Iesu Mesia, e faʻanahoraʻa pāpū maitaʻi tā tō tātou Metua i te ao ra. E faʻaʻore te hāroʻaroʻaraʻa i te faʻanahoraʻa pāpū maitaʻi a te Atua i te mau mea huna o te oraraʻa e te pāpū ʻore o tō tātou oraraʻa a muri aʻe. Nā te reira e tauturu ia tātou tātaʻitahi ʻia māʻiti nāhea tātou ʻia ora i niʻa i te fenua nei, e i hea tātou e ora ai e a muri noa atu. Terā manaʻo niu ʻore e parau ra ē, ʻa ʻamu, ʻa inu, e i ʻoaʻoa ananahi hoʻi e pohe ai tātou, e maitaʻi tō tātou reira, ʻo te hōʻē ïa o te mau haʻavare maʻamaʻa roa aʻe i te ao nei. Teie te parau ʻāpī rahi nō te faʻanahoraʻa a te Atua. Te mau mea o tē faʻariro i tō ʻoutou oraraʻa i tāhuti nei ei mea maitaʻi roa aʻe. ʻO te mau mea atoʻa ïa o tē faʻariro i tō ʻoutou oraraʻa i te mau tau a muri atu ei mea maitaʻi roa aʻe. I teie mahana, nō te tauturu ia ʻoutou ʻia fāriʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa faufaʻa tā tō tātou Metua i te ao ra i faʻataʻa nō ʻoutou, tē ani atu nei au ia ʻoutou ʻia peʻe i te raveraʻa o te feruri tiretiera. Te auraʻa o te parau feruri tiretiera, ʻo te haʻapaʻoraʻa ïa i tā te Vārua. Tē haʻapiʻi mai nei te perofeta nō te Puta a Moromona ʻo Iakoba ē, ʻo te haʻapaʻo tāmau i te mau mea pae vārua ra, ʻo te ora mure ʻore ïa. ʻUa riro te tāhuti nei ei haʻapiʻiraʻa ʻia māʻiti i te mau mea faufaʻa rahi mure ʻore. E rave rahi taʻata e ora nei mai te huru ra ē, teie anaʻe te oraraʻa e vai nei. Terā rā, Nā tā ʻoutou māʻitiraʻa i teie mahana e faʻataʻa e toru ʻohipa. I hea ʻoutou e ora ai e a muri noa atu, te huru o te tino e tiʻa faʻahou mai ai ʻoutou, e i pīhaʻi iho ia vai ʻoutou e ora ai e a muri noa atu. Nō reira, ʻa feruri tiretiera. I roto i tāʻu parau poroʻi mātāmua ei peretiteni nō te ʻĒtārētia, ʻua faʻaitoito atu vau ia ʻoutou ʻia haʻamata ma te hopeʻaraʻa i roto i te feruriraʻa. Te auraʻa ra, ʻoia hoʻi, e faʻariro i te pātireia tiretiera ei fā hopeʻa nā ʻoutou, e i muri iho, e feruri maitaʻi i hea tā ʻoutou mau faʻaotiraʻa tātaʻitahi i te fenua nei e tuʻu ai ia ʻoutou i roto i te ao a muri aʻe. ʻUa haʻapiʻi mai te Fatu ma te māramarama ē, te mau tāne e te mau vahine tei tāʻatihia ei tāne e ei vahine faʻaipoipo i roto i te hiero, e ʻo tē haʻapaʻo i tā rātou mau fafauraʻa, ʻo rātou te faʻaea ʻāmui e a muri noa atu. ʻUa parau ʻoia, te taʻatoʻaraʻa o te mau fafauraʻa, te mau faʻaauraʻa, te mau ruʻuruʻuraʻa, te mau tārahu, te mau tāpūraʻa, te mau ʻeuhe, te mau raveraʻa ʻohipa, te mau tauʻatiraʻa, te mau ʻāmuiraʻa, e te mau tiʻaturiraʻa, ʻo te ʻore i faʻaotihia e i haʻapaʻohia tātaʻitahi e te vārua moʻa nō te fafauraʻa, e hope tō te mau faʻaauraʻa atoʻa ʻo te ʻore i faʻaotihia, mai teie te huru ʻia pohe atu te taʻata. Nō reira, mai te mea e māʻiti tātou ma te feruri ʻore ʻia ora i te mau ture tiretiera i teie nei, tē māʻiti ra ia tātou ʻia tiʻa faʻahou mai i roto i te tino tiretiera. Tē māʻiti ra ia tātou ʻeiaha e ora e tō tātou ʻutuāfare e a muri noa atu. Nō reira, e aʻu mau taeaʻe, e aʻu mau tuahine, nāhea, e i hea, e i pīhaʻi iho ia vai e hinaʻaro ai ʻoutou e ora e a muri noa atu? Tītauhia ia ʻoutou ʻia māʻiti. ʻIa rave anaʻe ʻoutou i te mau māʻitiraʻa, tē ani atu nei au ia ʻoutou ʻia rave i te hōʻē hiʻoraʻa ātea, hōʻē hiʻoraʻa mure ʻore. ʻA tuʻu ia Ietu Metia i mua, nō te mea, tō ʻoutou ora mure ʻore, tei te huru ia o tō ʻoutou faʻaroʻo iāna, e i tōna tāraʻehara. Tei te huru atoʻa o tō ʻoutou haʻapaʻo i tāna mau ture. E ʻiriti tō ʻoutou haʻapaʻo i te ʻēʻa nō te hōʻē oraraʻa ʻoaʻoa i teie mahana, e i te hōʻē utuʻa maitaʻi rahi, mure ʻore, ananahi. ʻIa faʻaruru anaʻe ʻoutou i te hōʻē fifi, ʻa feruri tiretiera. ʻIa tāmata anaʻe ʻoutou nā te faʻahemaraʻa, ʻa feruri tiretiera. ʻIa faʻaruʻe anaʻe mai te ora, ʻaore rā te herehia ʻoutou ia ʻoutou, ʻa feruri tiretiera. ʻIa pohe ʻoiʻoi anaʻe te hōʻē taʻata, ʻa feruri tiretiera. ʻIa pohehia anaʻe e te hōʻē taʻata i te maʻi rahi, ʻa feruri tiretiera. ʻIa ʻī anaʻe ʻoutou i te mau faʻataimaharaʻa o te oraraʻa, ʻa feruri tiretiera. ʻIa ora anaʻe mai ʻoutou i te hōʻē ʻati, ʻaore rā i te hōʻē pēpē mai iāʻu i teie nei, ʻa feruri tiretiera. ʻA rōtahi noa ai ʻoutou i niʻa i te feruriraʻa tiretiera, e nehenehe ʻoutou e fārerei i te pātoʻiraʻa. E rave rahi matahiti i maʻiri, ʻua faʻaʻino mai te hōʻē hoa ʻohipa tāʻu, nō te mea ʻua rahi roa te hiero i roto iāʻu. E ʻua hau i te hōʻē o te raʻatira ʻohipa tei faʻautuʻa iāʻu nō tōʻu faʻaroʻo. Terā rā, ʻua pāpū iāʻu ē, ʻua haʻamaitaʻi te feruri tiretiera i tōʻu tōroʻa ʻohipa. ʻIa feruri tiretiera anaʻe ʻoutou, e taui marū noa tō ʻoutou ʻāʻau. E hinaʻaro ia ʻoutou e pure pinepine hau atu, e ma te ʻāʻau tae hau atu. E tēnā na, ʻeiaha e vaiiho i tā ʻoutou mau pure ʻia riro mai te hōʻē tāpura hoʻohoʻoraʻa. E nā niʻa aʻe te hiʻoraʻa ātea a te Fatu i tō ʻoutou paʻari tāhuti nei. E nehenehe ʻoutou e māere i tāna pāhonoraʻa i tā ʻoutou mau pure, e e tauturu ia ʻoutou ʻia feruri tiretiera. ʻA feruri na i te pāhonoraʻa a te Fatu ia Iotefa Temita i tōna aniraʻa i te tauturu i roto i te fare tāpeʻaraʻa nō Liberty. ʻUa haʻapiʻi te Fatu i te perofeta ē, e hōroʻa tōna hāmani-ʻino-raʻa-hia i te ʻite ē, e riro ia ei maitaʻi nōna. Mai te mea e faʻaʻoromaʻi maitaʻi ʻoe i te reira, ʻua fafau te Fatu ē, e faʻateitei te Atua iā ʻoe i te vāhi teitei roa. ʻUa haʻapiʻi te Fatu iā Iotefa ʻia feruri tiretiera, ʻe ʻia feruri i te hōʻē utuʻa mure ʻore, ʻeiaha rā e faʻatumu i niʻa i te mau fifi ʻūʻana o te reira mahana. E nehenehe tā tātou mau pure e riro, e tiʻa ʻia riro mai te reira, ei mau ʻāparauraʻa oraora e tō tātou Metua i te ao ra. Mai te mea e feruri ʻoutou i te tiretiera, e ʻite ʻoutou iā ʻoutou iho ʻia faʻaruʻe i te mau mea atoʻa e faʻaʻere iā ʻoutou i tō ʻoutou tiʻamāraʻa. Te mau huru hiaʻai maha ʻore atoʻa. Te haʻutiraʻa ānei, te pereraʻa moni, te tārahu, te rāʻau taʻero, te ʻava, te riri, te hōhoʻa faufau, te tāʻatiraʻa, e tae noa atu i te māʻa. E faʻaʻino te reira i te Atua. Nō te aha? Nō te mea, e riro mai tō ʻoutou hiaʻai ei atua nō ʻoutou. E hiʻo ʻoutou i te reira, ʻeiaha rā iāna, nō te fāriʻi i te tāmahanahana. Mai te mea e fāruru ʻoutou i te hiaʻai maha ʻore, ʻa ʻimi i te tauturu pae vārua ʻe ʻa te feiā tōroʻa tā ʻoutou e hinaʻaro. E tēnā na, ʻeiaha e vaiiho i tō ʻoutou hiaʻai ʻia faʻaʻere iā ʻoutou i tō ʻoutou tiʻamāraʻa ʻia peʻe i te faʻanahoraʻa faʻahiahia a te Atua. ʻIa feruri tiretiera ʻoutou, e tauturu atoʻa te reira iā ʻoutou ʻia haʻapaʻo i te ture nō te viʻiviʻi ʻore. E mea iti te mau mea e haʻafifi i tō ʻoutou oraraʻa hau atu i te vitiviti i te ʻōfatiraʻa i te ture hanahana. Nō te feiā tei rave i te mau fafauraʻa e te Atua, te peu morare tiʻa ʻore, te hōʻē o te mau rāveʻa vitiviti roa aʻe nō te haʻamoʻe i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū. E rave rahi o te mau faʻahemaraʻa tuʻutuʻu ʻore a te ʻenemi ʻo te ʻōfatiraʻa ia i te viʻiviʻiraʻa, i te viʻiviʻi ʻore i te pae morare. Te mana nō te hāmani i te ora, ʻo te haʻamaitaʻiraʻa hōʻē roa ia tā tō tātou Metua i te ao ra e faʻatiʻa i tāna mau tamariʻi tāhuti ʻia faʻaʻohipa. Nō reira, ʻua haʻamau te Atua i te mau arataʻiraʻa māramarama nō te faʻaʻohipa i taua mana hanahana ra. ʻUa faʻataʻahia te herehereraʻa nā te hōʻē tāne ʻe te hōʻē vahine anaʻe, tei faʻaipoipohia i te tahi e te tahi. ʻAita te hōʻē tuhaʻa rahi o te ao nei e tiʻaturi i te reira. E ʻere rā nā te manaʻo o te taʻata e haʻavā i te parau mau. ʻUa parau te Fatu ē, ʻaore roa e taʻata viʻiviʻi e tae i te pātireia tiretiera. Nō reira, ʻia rave anaʻe ʻoutou i te mau faʻaotiraʻa nō niʻa i te tiʻaraʻa morare, ʻa feruri tiretiera. ʻE mai te mea ʻua viʻiviʻi ʻoutou, tē tāparu nei au ia ʻoutou ʻia tātarahapa. ʻA haere mai i te Mesia, ʻe ʻia fāriʻi i tāna fafauraʻa nō te faʻaʻoreraʻa hara hope roa, nā roto i te tātarahaparaʻa hope roa ʻoutou i tā ʻoutou mau hara. Mai te mea e feruri tiretiera ʻoutou, e hiʻo ia ʻoutou i te mau tāmataraʻa ʻe te pātoʻiraʻa i roto i te tahi atu hiʻoraʻa ʻāpī. ʻIa ʻaro anaʻe te hōʻē taʻata tā ʻoutou i here i te parau mau, ʻa feruri tiretiera, ʻe ʻeiaha e haʻafifi i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū. ʻUa tohu te ʻāpōsetolo Paulo ē, ʻia tae i te mau tau a muri atu, e faʻaruʻe ai te tahi pae i te faʻaroʻo nei, i te faʻaroʻoraʻa atu i te mau vārua haʻavare, ʻe te parau o te mau temoni ra. ʻAita e hopeʻaraʻa tō te mau haʻavare a te ʻenemi. ʻA faʻaineine ia ʻoutou. ʻEiaha roa atu e ani i te parau aʻo i te feiā ʻaita e tiʻaturi. ʻA ʻimi i te arataʻiraʻa i pihaʻi iho i te mau reo e nehenehe tā ʻoutou e tiʻaturi, te mau perofeta, te mau hiʻo, ʻe te mau heheu parau, ʻe i roto i te muhumuhu a te Vārua Maitaʻi. Nā te reira e faʻaʻite ia ʻoutou i te mau mea atoʻa tā ʻoutou e rave. ʻA rave i te ʻohipa pae vārua, nō te faʻarahi i tō ʻoutou tiʻaraʻa, ʻia fāriʻi i te heheuraʻa o te taʻata iho. ʻIa feruri tirētia rā anaʻe ʻoutou, e tupu tō ʻoutou faʻaroʻo i te rahi. I te tau e taote ʻāpī noa vau, 15 tārā marite tāʻu moni ʻāvaʻe. I te hōʻē pō, ʻua ani mai tāʻu vahine ʻo Dantzel ē, e ʻaufau ānei au i tāʻu tuhaʻa ʻahuru i niʻa i taua moni haʻihaʻi roa. ʻAita hoʻi au e ʻaufau na. ʻOiʻoi roa vau i te tātarahapa, e ʻua haʻamata vau i te ʻaufau 1 tōrare e te ʻāfa, ei tuhaʻa ʻahuru tāʻāvaʻe. ʻUa taʻa ʻē ānei te ʻĒtārētia i te mea ē ʻua haʻamaraʻa tātou i tā tātou tuhaʻa ʻahuru? ʻAita roa atu. Terā rā, te riroraʻa ei taʻata ʻaufau tuhaʻa ʻahuru tiʻa, ʻua taui te reira iāʻu. I reira tōʻu haʻapiʻiraʻa mai ē, te ʻaufauraʻa i te tuhaʻa ʻahuru, e ʻohipa ia nō te faʻaroʻo, ʻeiaha rā nō te moni. Ei taʻata ʻaufau tuhaʻa ʻahuru tiʻa, ʻua haʻamata te haʻamāramarama o te raʻi i te matara nōʻu. Tē parau nei au ē, te tumu nō te rahiraʻa o te mau rāveʻa ʻohipa i mūtaʻa iho ra, nō tō māua ia ʻaufau-tiʻa-raʻa i te tuhaʻa ʻahuru. E tītau te ʻaufauraʻa i te tuhaʻa ʻahuru i te faʻaroʻo, e e haʻapūai atoʻa te reira i te faʻaroʻo i te Atua e i tāna Tamaiti here. Te māʻitiraʻa ʻia ora i te hōʻē oraraʻa viʻiviʻi ʻore i roto i te hōʻē ao faufau e te poritita, e haʻapūai te reira i te faʻaroʻo. Te hōroʻaraʻa hau atu i te taime i roto i te hiero, e haʻapūai te reira i te faʻaroʻo. E tā ʻoutou tāviniraʻa, e te haʻamoriraʻa i roto i te hiero, e tauturu te reira ia ʻoutou ʻia feruri tirētia ra. Te hiero, e vāhi ia nō te heheuraʻa. I reira e faʻaʻitehia ia ʻoutou nāhea ʻia haere i mua i roto i te hōʻē oraraʻa tirētia ra. I reira e ʻāfātatahia ʻoutou i te Faʻaora, e hōroʻahia ia ʻoutou te rāveʻa rahi aʻe nō te fāriʻi i tōna mana. I reira e arataʻihia ʻoutou i roto i te faʻatiʻaifaro-raʻa i te mau fifi o tō ʻoutou oraraʻa, tae roa atu i te mau fifi hepohepo roa. E auraʻa mure ʻore tō te mau ʻōroʻa e te mau fafauraʻa o te hiero. Tē tāmau noa nei tātou i te patu i te tahi atu ā mau hiero, nō te faʻariro i te mau ʻohipa moʻa ei ʻohipa mau i roto i tō ʻoutou oraraʻa tātaʻitahi. Tē ʻoaʻoa nei au ʻia faʻaʻite atu i te mau faʻanahoraʻa nō te patu i te hiero i roto i te mau vāhi tātaʻitahi i muri nei. Savai'i, Samoa. Cancun, Mexico. Piura, Peru. Huancayo, Peru. Viña del Mar, Chile. Goiânia, Brazil. João Pessoa, Brazil. Calabar, Nigeria. Cape Coast, Ghana. Luanda, Angola. Mbuji-Mayi, Democratic Republic of the Congo. Laoag, Philippines. Osaka, Japan. Kahului, Maui, Hawaii. Fairbanks, Alaska. Vancouver, Washington. Colorado Springs, Colorado. Tulsa, Oklahoma. Roanoke, Virginia. And Ulaanbaatar, Mongolia. The Lord is directing us to build these temples. ʻUa faʻaue mai te Fatu ia tātou ʻia patu i te mau hiero nō te tauturu ia tātou ʻia feruri tirētia ra. Tē ora nei te Atua, ʻo Ietu te Metia. ʻUa faʻahoʻihia mai tāna ʻĒtārētia nō te haʻamaitaʻi i te mau tamariʻi atoʻa a te Atua. Tē faʻaʻite pāpū nei au i te reira, i te iʻoa moʻa o Ietu Metia. ʻĀmene. Our dear, kind and gracious Heavenly Father. E tō mātou Metua here i te ao ra. Tē haere nei mātou i mua iā ʻoe nō tō mātou māuruuru, haʻamaitaʻiraʻa e rave rahi nō te Vārua Maitaʻi. Māuruuru nō te perofeta, ʻāpōsetolo. E nō te mau arataʻiraʻa, haere mai nō rātou ra. Māuruuru nō tātou te Fatu, tōna tūtia tāraʻehara. E nō te faʻaoraraʻa iā mātou. E ʻia haʻamanaʻo noa mātou te feruri i te tiretiera. ʻOia hoʻi, nō te mau, e tē hōroʻa atu nei mātou tō mātou aroha e tō mātou ʻāʻau, nā roto i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. This has been a broadcast of the Sunday afternoon session of the Teie te haʻapurororaʻa o te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea tāpati nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia, ʻua haʻapaʻohia mai te hīmene i te pupu hīmene a te Fare Menemene nō Temple Square. ʻUa faʻaterehia mai te haʻapurororaʻa i te taiete Bonneville Distribution, ʻua ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa, mā te parau faʻatiʻa ʻore.